lindo, pa. Estaba lindo para estar la pileta ayer, digo. Estaba muy lindo. Hacía un calorcito. Sí, ahí. No, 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 no. Entendí. El YouTube lo va a enviar después. Sí, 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 lo estoy enviando. Me está cargando. Ahí está. A ver, una cosa. 812 y 7000. En la última hora. Hola Fabián, ¿qué tal? Buen día. Buen día, buen día. ¿Cómo andan? Buen día, Fabián. Al aporte. Buen día, Fabián. Buen día, Mari. Tranquilo, paz. A ver. Bueno. Dani. ¿Qué tal, Fabián? Tranquilo, paz, tranquilo, tío. Sí, tranquilo. A ver, ¿me dejas escuchar este mensaje que lo mandó? Buen día. Hola, buen día. Buen día para Buen día a todos. todos. Hola, Beatriz, Ramón. Buen día. Mari, Mari. Buen día, Ramón, Beatriz, Mba'éichapa pene ko'ẽ. Iporã, hermano. Iporã, upéicha. Iporãpaite, hijo. Dijo Jacinto. Iporãpaite. Iporãmbaite. Sí, la verdad que sí, por lo menos como que refrescó un poquito más, ¿no? Sí, la verdad que este vientito está refrescando bastante, aliviando. Está aliviando un poco, terrible el calor estos días. Todavía no estamos en diciembre, ¿eh? Es el tema. Sí, no, ya lo está avisando, me parece. Nos está dando una clara señal de lo que nos espera en diciembre y enero. Lo que va a ser en verano este, me parece que vamos a tener que tener una botella de agua todos los días al lado nuestro. Hablando de eso. Y la cama vamos a tener que tener con agua, me parece también, en este verano. En vez de una cama, tiene que ser una ducha. Tiene que ser una ducha. Vamos a tener que tener una ducha ahí. Ay, Dios. Ay, Dios, me duele mucho la papi, a ver. Buen día, Mba'éichapa Mari. Buen día. Buen día, Beatriz. ¿Qué Buen tal? día. Bien. Hola, hola, Bien. buen día. ¿Cómo están todos? Ángela, mba'éichapa. Adelante. Emilio, mba'e aporte. Hola, mba'éichapa? Tranquilo, ha nde? Bien, tranquilidad. Fiscalía. No. Mba'éichapa, mami? Está abajo, loco. Acá Jesús. Ahí viene don Jesús. Jesús. Ahí llegó el colectivo con Jesús. ¿Cómo estamos, gente? Buen día, Jesús. Emilia. Hola, buen día. ¿Cómo ¿Qué le pinta va? Jesús, eh? Mirá qué facha de Jesús. Día, hermana Adriana, mba'éichapa? Bien, ¿cómo le va? Mba'épa reko? Tranquilo, pa, bienvenida, mante. Hola Adriana, ¿qué tal? Hola, ¿cómo Hola, buen están? día. Un gusto de Buen día Hola, para Leti, todos. ¿qué tal? Buen día. Hola Mari. Adriana, bienvenida. Ay, gracias. Un gusto de verlos a ustedes también. Bueno, les cuento, Adriana es una hermana de la congregación Roque Sáenz Peña, ¿no es cierto, Adriana? Sí, de Rosario. De Rosario, y entiende un poco guaraní, así que quiere estar escuchando la conferencia, a ver qué tal Lorenzo, si le ayuda a recordar un poco el guaraní que tiene ahí Buen día, escondido. Lorenzo, ¿qué tal? Bienvenido. No, Hola, ¿Qué tal, Lorenzo. Lorenzo? yo no sé Adriana, hablar, pero bienvenida. no sé hablar, pero entiendo cuando yo escucho los broadcasts y eso. Muchas palabras no entiendo. Yo aprendí escuchando nada más, pero me gusta. Yo le decía a Estela siempre, me gustaría escuchar una conferencia en guaraní. No sé hablar, pero muchas palabras entiendo. Aparte cuando es la organización, los broadcasting, eso lo entiendo. Y me encanta. ¿Usted de dónde es, Adriana? ¿Es nació en Paraguay o en el Chaco? No, en Goya, Corrientes. Ah, en Corrientes. Corrientes, Goya. Sí. Buen día, mba'éichapa. Buen día, Lorenzo. Buen día a todos. Buen día, mba'éichapa. Reko'ẽ porã, porã porãmba. Buen día La a familia, todos. ¿cómo anda? Lorenzo, ¿cómo anda la familia? ¿Las chicas? Todo bien. ¿Andan bien? Sí, sí, todo bien. Bueno. ¿Eh? Ahora te pongo la pantalla grande, espera. Mba'éichapa, gente. Buen Buenos días para día. todos. Día. Otro ángulo eligieron. Peri, mira. Lorenzo, Lorenzo, bienvenido, buenos días. Buen día. Mba'éichapa. Hola Mirta, hola Fer, mis gatos. Hola, Hola, hola. Ramón, Beatriz. Hola, Belu. ¿Cómo Buen están? día, buen día, Mirta. Ramón, Fernando. ¿Cómo estás, Beatriz? Buen día. La hermana Adriana, bien. Hola, buen día, ¿cómo le va? Buen día. Bien, Adriana Emilio. es de la Roque Sáenz Peña, Fer, de acá de Rosario. Ah, bien. Mucho gusto. Ah, congregación Roque Sáenz Peña. Sí, sí, congregación Sí. Roque Sáenz Peña. Un gusto Bienvenida, verlos a hermana. todos. Va a Bienvenida. escuchar un poquito guaraní a ver qué tal lo recuerda, porque dice que entiende bastante. Ah, qué Entiendo, lindo. pero no sé hablar, como le decía. La mujer. Qué lindo. Fabián, gracias por el mensaje. No te lo respondí, pero lo leí. Muchas gracias. Buen día, ¿cómo están? Ya, bien. Mensajes me olvidé. No sé qué mensaje te mandé. Sí, no, en la reunión. Qué grave que está, Fabián. Después te lo reenvío. Después te lo reenvío para que te acuerdes. Dale. Mirta se confundió, no era para vos. No, sí, me mandó con la foto y todo, así que era para nosotros. Era otra Mirta, era Todo otra el Mirta. tema. Cambiemos de tema, vino Mario. Hermano, una consulta. Buen día, Marito. Hermano del sonido. Sí, Lorenzo. Sí, hermano, sonido necesito. Sí, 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 soy yo. Si sale bien, si sale bien, porque a mí me llega medio cortado. Claro, no, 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 se te escucha bien ahora, Lorenzo. Bueno. Así que... Deme una señal de humo si no sale bien. No, no, te mano. Excelente. Bueno, gracias. Hola Lorenzo, ¿cómo andás? Mario Maldonado. Hola Mario, ¿cómo está? Todo bien, ¿cómo andás? ¿Mucho calor por allá? Ay, sabé ayer. Tremendo calor. Gracias por estar presente, Lorenzo, muchas gracias. ¿Eh? Gracias por la invitación, sí. No, gracias. Bueno, pero ahora estamos así. Vamos a ver el año que viene cómo estamos, así podemos visitarnos de vuelta. Ojalá, ojalá Jehová mediante se pueda. Va el aporte, Lorenzo. Iporãnte, mba'éichapa. Che recha piko. Che recha piko, Lorenzo. Sí, rohecha. Nemandu'a piko cherehe. Che avei. Eju gua'e Rito-ndi jejapo estudio. Ndacheresarái la nde estudio ereko va'ekue peteĩ 97 años eraha ko ijyvái la salón-pe. Ndéko ndaha'éi la 97 años erekóva. Rito nandeguerahái nde jyvái la salón-pe, ndéko ndéntema reho. Me alegro de verte, Lorenzo. Bueno, igualmente, saludo a la familia. Dale, gracias. Rayo, Rafa, mal aporte. Va, te jode, Rito. Tranquilo, pa. Viste que siempre recuerdo de los hermanos opyta allá en la casa de la y estudio. Va futuro con la estudio y te ahí. Ay, ay. Ah, la imandu'áva rehe, mba'épa la imandu'a ha Lorenzo ndahesarái mitãkaria'ýpe. Muy bien, excelente. Y me listo ñaña por un ya entonces. Falta menos de un minuto. Enseguida ñaña por un. Hola Jacinto, buen día. Muy bien, Buen día para todos, buen día para todos. Oñeme'ẽ enterovévape tuicha maitei, rovy'aitei katu haguére. Estás muteado, Fabián. Gracias, Juani. Voy a repetir todo de vuelta entonces. Bueno, una cordial bienvenida enterovévape che hermanokuéra, rovy'aiterei katu haguére porohecha, peime haguére presente. Agradecetei Jehovápe ajépa ko día porãite orregalávare ñandéve. Ñañepyrũ hag̃ua ko reunión koestediagua, japurahéita pe purahéi omoñepyrũtava ñande ko discursorã ha'éva pe número 38. Orekóva por título Jehová nepytyvõ ha nemombarete, basado en Primera de Pedro 5:10. Japurahéita Jehovápe ha upéi ñañembo'éta chupe. Bendito Padre Santo Jehová, humildemente ne rendápe roñemboja, Jesucristo rupive nde Ra'y rehayhuetéva, roagradece hag̃ua ndéve ikatu haguére reme'ẽ oréve ko privilegio roikovévo un día más, erregala haguére oréve peteĩ día porãite, ha lo, lo más importante roime haguére reunido hermanokuérandi romomba'eguasumi hag̃ua, ropurahéi hag̃ua ndéve kóva ko purahéi porãite, ha romomba'eguasu hag̃ua Jehová heta hendáicha. Roagradece ndéve ikatu haguére roereko ko privilegio roaprendévo ndehegui, romombaretépe ore jerovia ha rohechauka ndéve rohayhuha avei Padre Santo. Upévare rojerure por favor ko pyharevépe Padre Santo, nde Espíritu Santo toime orendive ikatu hag̃uáicha romboyke cualquier pensamiento inquietante, cualquier preocupación, ikatu hag̃uáicha ore mente, ore corazón oime receptivo rohendu hag̃ua opa mba'ére orembo'étava ko este día, ko discurso rupive, ha avei pe atalaya rupive, ha upéicha umi mba'e porãite roaprendéva romoĩ hag̃ua en práctica ore rekovépe, ikatu hag̃uáicha rome'ẽ ndéve lo mejor ára ha ára, Padre Santo. Rojerure ikatu hag̃uáicha bendecimi hermano conferenciante-pe, ikatu hag̃uáicha odesarrolla porã idiscurso, ojeprepara haguéicha, ha entero oñebeneficia hag̃ua umíagui avei. Avei ore hermanokuérare ko mundo jerére Padre Santo rojerure por favor nde Espíritu oime hag̃ua hendivekuéra omombarete hag̃ua chupekuéra, okonsola hag̃ua chupekuéra, ha avei oreko hag̃ua pe alimento espiritual ikotevẽva ikatu hag̃uáicha ikyre'ỹ ha imbarete ha osegi oaguanta ko'ã ára pahápe ko'ã situación ijetu'úva ojeikóva hína opa rupiete. Rojerure Jehová ke nde réra ko'ẽrõitéma ikatu hag̃uáicha ne reino rupive toñemopotĩ ha toñembotuicha, toñevindika pene soberanía, jajapo hag̃uáicha ne voluntad ko yvy tuichakuére para siempre. Opa mba'e rojeruréva ndéve Padre Santo siempre ojapo nde Ra'y Jesucristo rupive. Roagradece ndéve eme'ẽ haguére chupe ore rehehápe ha péicha ore rescata ko múndogui. Ha rojerure oreperdonami hag̃ua avei ore, ore imperfecto rupi rojeequivoca haguére ára ha ára. Gracias mante ore rendu haguére Padre Santo, roheja nde pópe opa mba'e ha ro'e ndéve. Amén, Jehová. Muy bien, hermanokuéra, ñaime enterovete invitado jadisfrutávo kua ko discurso ñahendútavagui, orekóva por tema mba'éichapa ikatu ñambohovái umi mba'e ñandepy'apýva. Péva oĩta ñane hermano Lorenzo Ábalos cárgope ñahendúta chupe. Ñañepyrũvo ñañe'ẽ pe Pablo oskrivi va'ekue segunda kárta a Timoteo kapítulo 3-pe, jajuhu ijetu'uha la situasión. Ha'e he'i, Péro eikuaáke umi ára pahápe pe situasión ijetu'útaha ha ipeligrósota. Mba'érepa Pablo oñepyrũ pe segunda kárta péicha he'i? He'isépa upéva ke ñande ndaikatumo'ãiha jagueropu'aka? Nahániri. He'i apóstol Pablo he'iva'ekue ko ára pahápe pe situasión ijetu'utaha jagueropu'aka hag̃ua. Péro ha'e nde'íri Ndaikatumo'ãiha jagueropu'aka, upévare ani ñande jakyhyje, ni ñanekangy. Jehová oĩta ñande ykére. Avei, ñanepytyvõta ijespíritu ha pe kongregasión rupive. Péicha ikatúta ñambohovái porã oimehaichagua situasión ijetu'úva ha katuete ñaneñe'ẽrendúta chupe ha'e ome'ẽta ñandéve pe podér ijojaha'ỹva oúva chugui. Iñinteresánte ko párte mba'éichapa Pablo oipuru ha pe esklávo fiél oexplika. Jahechaháicha ko'ápe ko'ág̃a rupi heta situasión ijetu'úva ñane ermanokuéra ohasa hína. Heta oĩ omano chugui hénte, oĩ hasýva, ojagarra chupe ko mba'asy. Oĩ péva káusare avei heta ikangýva, oafloha, oĩ hasta estudiánte ndoestudiavéiva, ikangy avei. Péro upéva nde'iséi ko'ẽrõ ikatutaha okontinua. Ñane ermanokuéra jepeve péicha avei oiko hesekuéra. Heta jahecháta ñande rrevísta rupive experiénsia iporã porãva, mba'éichapa pe situasión ijetu'úramo jepe chupekuéra ojeforsa he'i otantea umi mba'e ipyahúva. Jahechaháicha ko'ápe apóstol Pablo oñepyrũre voi oñe'ẽ umi ára paháre, oiporu pe frase eikuaa porãke ko'ã mba'e. Ñande jalee heta vése ko'ã frase eikuaa porãke ko mba'e. Ha ikatu oiko ñanderehe pe yma oiko haguéicha, oje'eháicha ñandéve, Che ra'y, ehókena ñembo'épe Padre Nuestro, Ñandejárape. Ha heta vése voi eñembo'e va'erã. Péro nde eñembo'epávo upéi ñesẽ ha nderesaráima ndereva'ekuégui. Ajépa? Péro ko'ág̃a nahániri, ko'ág̃a ñande idiferénte. Pablo upévare he'írõ guare, Eikuaa porãke ko'ã mba'e, upéicha ohechauka umi mba'e oskrivíva upe rire katuete oñekumplitaha. Ha heta mba'e Pablo omombe'u upépe umi mba'e oñekumplítava. Jehová ningo ohundíta ko múndo aña. Péro ojapo mboyve upéva, pe situasión ivaivéta ohóvo káda día. Ermanokuéra, peñeme'ẽta enkuénta ñaimémaha rreálmente ko ára pahápe. Sapy'ánte ko'ã situasión jahasáva ñane ermanokuérape omonervióso a vése. Hasta ojodiskuti iñirũ ndive a vése. Péro sapy'aiténte, péro upéva pe efecto orekóva ko'ã virus. Por ejemplo, peteĩ historiador omombe'u he'i de que heta tetã térã pueblo oñehundi mboyvemi umi hénte oikóva upépe hembiapo vaive hague ohóvo. Por ejemplo, áño 1914 guive ojejapo heta mba'e ivaietereíva. Ha upéva ohechauka Ñandejára Rréino ko'ẽrõitéma ohundíta avei ko múndo aña. Péro heta hénte ndohechakuaái ko'ã mba'e. Ndohechái. He'iháicha Jesús oiko haguéicha Noé tiémpope. Umi hénte oñentrega umi deséo orekóvape. Ha noimportái chupe pe ára paha og̃uahẽmiha. Ñande jaikuaa ko'ã mba'e, ermáno, jatudia rupi ha ndaha'éi ñande jaikuaa hag̃uánte. Enteroite ñaiméva ko'ápe ñandepy'a porãiterei ñande rapichakuéra ndive. Jahayhueterei chupekuéra. Hi'ãiterei ñandéve Jehová ha Jesúspe avei ha'ekuéra oikuaa chupe ha ojesalva. Ha ojepy'apýramo hína katu ja'e chupe he'iháicha Primera de Pedro 5, 7. Ha pemoĩ ipópe entéro mba'e pendepy'apýva, pórke ha'e ojepy'apy penderehe. Ha'ete peteĩ túva Jehová ñandéve g̃uarã. Oñangareko ñanderehe tódo el día. Imahinami mba'éichapa ñane importante káda uno ñaiméva ko'ápe ha enteroite umi ndoikuaáivape chupe ha umi ndoikuaaséivape avei chupe, Jehovápe g̃uarã iñimportánte pórke oikove hína. Omondo pe ita'ýra ha'e ohayhuetéva peteĩmi oguerekóva osakrifika enterove rehehápe. Péro jejepy'amongeta ko'ã mba'ére. Mba'érepa che personálmente che importanteterei Jehovápe g̃uarã ha upévare omondo osakrifika ita'ýra che rehehápe personálmente? Ñañeporandu ko'ã mba'e. A veces jaheja por sentado, nañapensái péicha. Ha jalee heta vése Juan 3:16. Jehová ohueterei ko hentekuéra oĩva ko yvy ape ári ha omondo ita'ýra osakrifika hesehápe. Péro personalmente, Jehovápe g̃uarã nde ha'e peteĩ persóna importante, péro nde personalmente, erépa ndejehe nde neimportanteha Jehovápe g̃uarã? Ha rejekuidápa ha rejapópa ha'e he'iháicha? Taha'e ha'éva la situasión ijetu'úva, Porque jahechaháicha ko'ápe pe situación ijetu'úta voi hína ha ijetu'uvéta. Pero ñanepytyvõ ñande revista este día mba'éichapa umi hermano a pesar de la situación ijetu'u ohasa ohóvo, lo mímonte ojapo Ñandejára rembipota. Jehová ikatu ñanepytyvõ. Jehová ñanepytyvõse oimeraẽ mba'e jahasávape. Ñandejára ñanemo'ã ha ñanemombarete, ha'e oñangareko ñanderehe ojepy'apýgui ñanderehe. Nde túva, nde sy, nerakate'ỹpa ne familia-re? Rehechárõ ne familia osufri, oñekebranta, ohasa peteĩ situación ijetu'úva, mba'éichapa nde reñesenti? Eñesenti porãpa? Erepytátapa brazo cruzado ha nerepenamo'ãi ne familia-re? Nahániri. Toguereko la oguerekóva. Eha'ãmbaite hasta el último ikatu hag̃uáicha reipytyvõ chupe. Jehová upeichaite avei. Ha'e katu oguereko poder. Ikatu la ne situación cualquier momento okambia. Pero como ha'e Jehová ovy'aiterei nderechávo mba'éichapa rejesforsa rejapo hag̃ua ivoluntad ha upéva chupe g̃uarã tuichaiterei mba'e. Ombotuicha chupe, ndaha'éi ko yvýpe añónte, síno yvágape avei pene kondúkta porã Jehovápe ombotuicha umi anhelkuéra renondépe. Mba'éichapa iñimportánte la jajapóva ñande káda uno? Heta situasión ijetu'úva jahasáta, siérto? Péro ha Jehová oĩ ñanendive. Jaleemíta ko'ág̃a Salmo 34. Ha aipota che mirũ upevarã, pe Salmo 34-pe, 15 guive 18 peve. He'i péicha, Jehová omaña umi hembiapo porãvare, ha ohendu ojerure jave hikuái oipytyvõ hag̃ua chupekuéra. Péro Jehová noñemoĩri umi iñañáva oñemoĩ umi iñañáva kóntrape, ha'e ohundíta chupekuéra, ha avave naimandu'amo'ãi hesekuéra. Umi hembiapo porãva ojerure ajúda Jehovápe ha ha'e oipytyvõ chupe. Ñandejára oguenohẽ umívape pe entéro situasión vaígui. Ha ápe la iporãvéva he'i. Jehová ag̃ui oĩ umi osufrívagui. Ha'e osalva umi oñekevrantávape ha oñeñandúvape yvýre. Reñeñandúmavapa nde péicha ermáno ha ermána? Heta ermáno oĩ péicha oñeñandúva. Péro lomímonte Jehová póre oñeaprende. He'iháicha Isaías 41, 10. Lomímonte Jehová oipytyvõ chupe. Péicha ñane ermanokuéra heta ohasa situasión ijetu'úva ha ohecha mba'éichapa Jehová oipytyvõ chupe. Péro ñande personálmente, jahechápa, ñañeme'ẽta enkuénta mba'e moméntopepa Jehová ñanepytyvõ? Ha jaagradesépa chupe upévare? Hasta los mínimos detalles jahecháva oñekumpli ñande rehe japausava'erã ha ja'e, Gracias Jehová. Nde mediante che pu'aka. Nde mediante aaguanta. Porque pe aguante ha'e peteĩ fruto del Espíritu avei. Ndaha'éi ifacilpáva hína. Sí, aguante, sí, oikuaa, nde eikuaapaite la los nueve frutos del Espíritu. Pero hay que ponerlo en práctica. Ñamoĩva'erã, jajapova'erã. Pero pe aguante, upéva ko'ág̃a la jaiporúva'erã. Porque Jesús he'i pe oaguantáva ipahaite peve ojesalváta. Péva iporã. Pero la situación jahasáva personalmente cada uno Ndaikatúi ja'e mba'érepa Jehová oheja oiko cherehe péicha. Mba'éichapa upéicha jave Jehová ikatu ñanepytyvõ? Primera a los Corintios capítulo 10 versículo 13 ikatu jalee. Primera a los Corintios 10, 13. Pejuhúmava. Así. Jaleemi oñondive. 10, 13 he'i péicha. Umi tentasión peẽ pehasáva oñepresenta avei entéro umi ótro héntepe. Péro Ñandejára siémpre okumpli he'íva ha ha'e ndohejamo'ãi pehasa mba'eve ndaikatumo'ãiva peaguanta. Upéva rangue, pehasa jave peteĩ mba'e ijetu'úva, penepytyvõta pesẽ hag̃ua upe situasión ha peaguanta hag̃ua. Ko'ág̃a jajeporekáramo ñahesa'ỹijo Ñandejára Ñe'ẽ jahecháta hetaiterei mba'e umi siérvo yma guare ohasa va'ekue ha ipu'aka. Por ehémplo, situasión ijetu'úva ohasa va'ekue Ana. Ndépa relee va'ekue ijistória? Ana ha'e va'ekue peteĩ kuñakarai heta ohasa asy va'ekue, pórke ha'e naimembýi. Péro la ótro kuñakarai imemby ha upévare oiko vai hikuái. Péro péva pa he'ise ha'e tódo el tiémpo ojepy'apy va'erãha ohóvo? No, ha'e oho témplope oñembo'e, ñembo'e Ñandejárape, ipy'a mbytete guive. Mba'e he'i hese el sumo sacerdote? Kóva oka'u, pyharevete oka'úta. Péro ha'e oñe'ẽ Jehová. Ñandépa jajapo upéicha? Ñañe'ẽpa Jehovándi? Ñañemongetápa hendive? Upéva ha'e la oración. Ñañemongeta hendive. Jajerure asývo chupe. Péicha ha'e katuete ñanepytyvõta. Jahechamína peteĩ ta'anga jarekóva ko'ápe, pe kuñataĩ mba'éichapa pe ermána oñembo'e hína Jehovápe ha mba'épa ikatu ñanepytyvõ upéva. Jaleemi Filipenses 4, 6 y 7. Mba'éichapa jajapova'erã. Upépe he'i péicha, Ani pejepy'apyeterei mba'evére, síno oimeraẽ situasiónpe pejerure Ñandejárape penepytyvõ hag̃ua. Peñembo'e ha pejerure asývo chupe, ha peagradese avei chupe. Ha Ñandejára py'aguapy tuichavéva entéro mba'e yvyporakuéra ikatúvagui ontende, oñangarekóta pene korasõre ha umi mba'e pepensávare Cristo Jesús rupive. Jahechaháicha ko ta'angápe mba'éichapa ñane ermána oñembo'e, oñemongeta Jehovándi con sentimiento. He'iháicha ñande texto avei, oñohẽ Jehová pópe ikorasõ, pe sentimiento oguerekóva. Oñembo'epávo, ojepy'amongeta ha omaña yvágare. Ha ojerure asývo chupe. Péicha ohechauka ñandéve mba'éichapa avei ñande ikatu jajapo. Ko'ã mba'e ha'e peteĩ consuelo ñandéve g̃uarã, jaikuaa rupi ñande Ru oĩva yvágape oñatendeha ñande ha oha'arõha ñandehegui jajerure asy chupe. Ñande túva ha sy jaikuaa pe ñane familia oikotevẽva, enteroite upéva oikuaa. Mba'épa oikotevẽ che familia? Ijaorã, ho'uvarã, mba'épa oikotevẽ escuela-pe. Jaikuaapaite. Péro mba'épa rejapóne nde ra'y he'írõ ndéve papa ikatúiko rejogua chéve peteĩ che pýre g̃uarã? Sapatu, sapatilla ohóta. Nde mba'e rejapóta? Nde reikuaa heta mba'e oikotevẽha. Péro pe nde ra'y ojerure nde peteĩ mba'e específico, he'i nde péva che aipota. Ha túva, tereho ejogua chéve. Oho. Jehová péicha avei. Upévare Jehová oipota ñañembo'e chupe, mba'épa nde la ndepy'apýva? Ndepy'apýpa ne família? Ndepy'apýpa entéro situasión jahasáva? Ekonómiko, nde salu, nde eda? Mba'épa ndepy'apy? Entonces, upévare Jehová oipota jajerure chupe. Ha he'i cualquier momento, ndaha'éi Jehová noha'arõi turno ñañemongeta hag̃ua hendive. Ha oguereko 24 horas ñatende ñanderehe. Ha upéi cualquier momento ikatu ombou ijespíritu ñanepytyvõ hag̃ua, ñanemomandu'a mba'épa jajapova'erã. Nemandu'ápa peteĩ ocasión-pe Elías, pe profeta de Jehová, ojukárõ guare 460 profeta de Baal-pe. Ha Jezabel upe ko'ẽme omondo peteĩ mensajero he'i chupe, La ndajapóiramo nderehe pe nde rejapo haguéicha cherehe, che Jára, che Dioskuéra oĩva ko'ápe tachekastiga vez tras vez, heta vez, hasta amano meve. Ha ou la mensajero he'i Elíaspe. Upe ko'ẽme Elías odipara oho oike ka'aguýre. Okyhyje. Oho otopa peteĩ yvyramáta peteĩ desiértope. Ñande texto Primera de Reyes 19, 1 guive 15, 18 peve he'i que oguapyha pe yvyramátape ikane'õgui ha oke. Opyta oke. Ha Jehová ombou hendápe peteĩ ánhel. Ñande jahecháta gueteri mba'éichapa pe ánhel oñorairõ Jacob ndive. Ha onohẽ hague chugui pe ikojuntúra. Mba'éichapa omomýi chugui, odiloka chugui. Ha ou pe ánhel he'i opoko vevuimi Elías. Vevuimi. Mba'éichapa Jehová ohayhu Elíaspe? Ha he'i chupe la ánhel, Epu'ã, ekaru. Ha he'i. Ha Elías opu'ã ohecha peteĩ ita aku ári pan redondo ha y ijyke. Ho'upa ha upéi katu oke jey. Ndépa ere Jehová ohejántema hague chupe upépe? Nahániri. Segunda vez ombou jey peteĩ ánhel ha ojapo lo mímo jey. He'i chupe, Epu'ã, ekaru ha he'i, pórke pe tape ipuku gueteri. Pórke oĩ gueteri nde rejapo va'erã oho va'erã Samáriape. Onombra va'erã rréi mokõi tetãmegua, Asiria pegua, Sodoma pegua. Ha upéi onombra peteĩ proféta hendaguépe g̃uarã, Eliseo. Ha oho. Péro Jehovápe nde'íri chupe, Marãpa péicha rejapo si kuehéngo che amende pe podér ha rejuka 460 proféta de Baálpe? Ha mba'ére piko rekyhyje peteĩ kuñáguinte? No, nde'íri chupe. Ndohepíri chupe umi mba'e ndojapói va'ekue. Mba'érepa okyhyje ko'ág̃a? No, nahániri. Omombarete chupe. Ko ehémplo ñandéve avei ñanemokyre'ỹ, hermano. Más todavía umi hermano anciano, ñane hermanokuéra ikangývape g̃uarã. Mba'éichapa jatrata va'erã chupekuéra? Pe ánhel ou opoko vevuimi hese. Ha'etévaicha ku he'íva chupe, Elías, Elías, epáy, epu'ã ekaru ha hey'u, porque nde rape ipuku gueteri hína. Jehová péicha otrata isiérvope ha ñande péicha jatrata va'erã ñane ermanokuéra. Má ko'ã situasión ijetu'úva jahasávape hína. Pórke jaikuaa ikatuha orreaksiona vai ñane ermanokuéra. Ikatu ja'e ko'ág̃a ndaikatúi javisita, es siérto, ndaikatúi javisita, ndaikatúi jaha hógape. Na'ĩra ñande jaguereko pe liverta jahávo japodovisita. Péro jareko ko médio. Ha jahecháta avei pe rrevísta mba'éichapa ñane ermanokuéra umi ijedáva ndaikatúi ni ndohecháiva ni isuéñope lo que es la tecnología. Ha og̃uahẽ ko situasión ko'ág̃a ha pya'eterei, 84 áño o 74 áño reko, nachemandu'ái. Péro mba'éichapa oiporu pe tecnología ko'ág̃a og̃uahẽ? Oñekonektáma Zoom-pe ha'eño, ohenói por teléfono opredika hag̃ua, mba'éichapa ko'ág̃a ivalepaitéma ñane ermanokuéra. Ha upépe ja'e porãsérõ guare, pe ñepyrũrõ guaréngo ndaipóri katupyrýva, oha'ãmbaite ha jajerure ñanepytyvõ hag̃ua umi ñane ermáno ivaléva hína tecnología-pe. Ko'ã ha'e la situasión ijetu'úva jahasa va'ekue. Péro Jehová lomímonte oĩ ñanendive ñanepytyvõ. Upévare jahecháta pe ótro ta'anga ñaime jave ko rreuniónpe mba'épa ikatu jajapo. Ndépa reime jave ko atýpe, ermáno, ere, Bueno, chéngo ndaikatúi mba'eve ajapo, nañekonektái voi. Ha ijetu'u chéve la tecnología porque hetaiterei la hermano-kuéra oĩ la oñe'ẽse ha che katu che otĩ. Ha ahejántema chupekuéra oñe'ẽ ha'ekuéra ha entonces che ahántema. Oikópa nderehe péicha? Péicha oikóramo nderehe hermano, entonces ipeligroso hína. Nde ejerure va'erã permiso ha ikatu hag̃uáicha nde eñemongetami avei alguno ndive, umi ne conocido, umi nde rehechái va'ekue ymáma ha reñemongetaséva hendivekuéra. Mba'érepa? Jahekami Proverbio ko'ág̃a 17, 17. Mba'érepa ikatu jajapo upéva? Proverbio 17, 17 he'i péicha. Peteĩ amigo verdadero nderayhúta todo el tiempo. Ha'e ningo ne ermáno oĩva nde ykére rehasa asy jave. Péva ha'e peteĩ téxto ñanepytyvõva ñandéve ha enteroitépe jaikuaa hag̃ua mávapa hína pe añetehápe pe amígo verdadéro. Nde peteĩ ne ermáno ne amigoitéva nereñemongetáirõ hendive, mba'e ha'e he'íta nderehe? Che aguereko peteĩ che amígo Rosáriope ha ahenói. Ha ha'e he'íramo cherehe ha'e che iñamigoha, upéichante avei ojapóta cherehe. Péva ha'e hína pe amígo todo el tiempo. Ha oĩva ñaikotevẽ jave. No importa sea cual sea la situación rehasáva hína. Pero si siquiera eñemongetamínte jepe ha péva ha'e peteĩ reunión, ocasión opávo ko aty, peteĩ ocasión jajapo hag̃ua ko'ã mba'e. Eñemongeta umi ne angirũ teete ndive ha emombe'u chupe umi mba'e nde ndepy'apýva ikatu hag̃uáicha nepytyvõ. Porque a veces ndojehúi ko'ã mba'e. Jahechami Isaías 41, 10. Isaías 41, 10. Kóva ko texto heta vésema jalee. 41, 10-pe he'i péicha. Ani rekyhyje, pórke che aĩ nde ykére. Che ningo nde Jára, upévare ani rejepy'apy. Che romombaretéta ha roipytyvõta, Che po deréchape añakarama nderehe ha rogueraháta tape porã. Ha'ete, ehechápa hína, ko téma rupive jahecha peteĩ túva. A pesar de que la situación ijetu'úva jahasáva hína ivaivéta ohóvo, péro peteĩ túvaicha Ñandejára oho ñande ykére. Ha nde re'áta jave mba'e ojapo peteĩ túva, ogueraha hína ipógui ita'ýrape, oho ijykére hína mba'e ojapo. De repente ojevolea ha oñakãrama pe mitã póre. Ha te oigo a propósito. Ha Jehová péicha avei. Ohechávo ita'ýra ho'áta ha enseguídama omondo ajúda oipytyvõ hag̃ua chupe. Añakãrama nde rehe che po derécha. Jehová oĩ ñanendive. Péro péva avei ñapensava'erã, Jehová oĩ chendive, ha'e chepytyvõta. Péro ikatu ñañeporandu, Si Jehová oĩ chendive, che aime Jehová ndive? Ndaha'éi lo mímo Jehová ñanendive. Péro pe amígo tee mokõivéva ojoechava'erã, mokõivéva oñemongetava'erã. Nde ha'e che amígo tee ha nde che renói. Che ha'e ne amígo tee ha che rohenói. Mokõivéva. Entonces, si Jehová ha'éramo peteĩ amígo ñande, peteĩ túva ñandéve g̃uarã, ha'e ñangareko ñanderehe, ñande ñarrespondeva'erã avei. Péicha ñañopytyvõ, hermano. Upévare, hi'ãite ñandéve ñag̃uahẽvo jahávo hu'ãme ko ára pahápe, ñañangareko paguasu ojuhe. Pe Salmo 37, 37, 5 he'i péicha, Ha pe rréi Ezequías siervokuéra oho Isaías rendápe. Ha Isaías, no, Salmo, sigo con Isaías, Salmo 37, 5. Jehová ánhel tombodipara chupekuéra toiko chuguikuéra ñana pirukue, yvytu ogueraháva ápe ha pépe. Péicha Jehová ojapóta ñane enemigokuérare. Pe ñana piru oguerahaháicha chupe yvytu ápe ha pépe, upéicha ogueraháta. Upévare ermáno, ñañatendékena. Jajapókena la ikatumíva guive ha ñamombarete hag̃ua ñande jerovia, ikatu hag̃uáicha jagueropu'aka ko'ã situasión ijetu'úva. Ha ñaime hag̃ua pe múndo pyahúpe jaikove hag̃ua pára siémpre. Péicha rohechauka ndéve hermano Lorenzo roagradesetereiha ndéve la nde discúrsore, oremokyre'ỹ haguére ha ehechauka haguére oreve umi consejo práctico ikatu hag̃uáicha ñambohovái umi mba'e ijetu'úva heta vése. Muchísimas gracias mante che hermanito la nde esfuérzore. Muy bien, ko'ág̃a ñaime enterovetéva invitado che hermano-kuéra jasegi hag̃ua japarticipa hag̃ua ko siguiente parte de la reunión jaguerekótavape pe estudio de ñemañaha. Iporãitereíta japarticipáramo upéva pe parte, porque peteĩ artículo iporãitereíva. Pero upearã jahecháta hermano Hierrito Alviso cárgope. Muy bien, bienvenidos hermano-kuéra entonces ñahesa'ỹijo hag̃ua ñane ñemañaha ko ára pegua. Ñañepyrũ hag̃ua entonces poinvita ikatúramo japurahéita oñondivepa ñande purahéi ryru número 117. Ipyendáva hína Gálatas 5, 22 ha he'i, Ñañeha'ãkena ñanemba'eporã. Japurahéita hatã porã. Ñañeha'ãkena. Ko árape ñande ñemañaha la itítulo he'i ikatúpa ñatantea ha jahecha mba'eichaitépa Jehová iguéno. Ha ipyenda Salmo 34, 8 he'i, Petanteána ha pehecha mba'eichaitépa Jehová iguéno. Ovy'a pe persóna oñemoag̃uíva hese ojeprotehe hag̃ua. Ko isubtítulontema oĩ ohechuka ñande mba'eichaitépa ko ñemañaha ñanepytyvõta hína ko árape ikatu hag̃uáicha ñañemoag̃ui Jehováre ha ikatu hag̃uáicha jajapo umi mba'e ha'e oha'arõva ñandehegui. Mba'érepa ñañe'ẽta? Mávapa omoñe'ẽse ñandéve péva ko párte ikatúramo? Familia Pepe Héctor. Si, he'i, Opa mba'e porã ningo ou Jehovágui, ha'e ome'ẽ enterovépe umi mba'e iporãva, umi iñañávape jepe. Péro ha'e ko'ýte ojapose iporãva umi isiérvo ifiélva rehehápe. Ko artíkulope jahecháta mba'éichapa Jehová ohechauka ivuenoha umi isiervokuérandi. Avei jahecháta mba'éichapa Jehová ko'ýte ovendesi umi oñeha'ãvape ojapo hetave mba'e iservísiope. Muy bien, Ninfa, iporãiterei ñande lectura. Así que ohechukaháicha ko'ápe entonces mba'éichapa Jehová ñanepytyvõta jaservi porãve hag̃ua chupe ha pe deseo jarekóva ha'e katuete avei ojapóta oikatu hag̃uáicha ñanepytyvõta jajapo hag̃ua. Muy bien, ñañepyrũ hag̃ua entonces ñane hermano Juan Infran omoñe'ẽta ñandéve ko'ã primero párrafo. Ñamoĩ chupe ojeofreseha ñandéve peteĩ tembi'u núnka nañatanteái va'ekue. Ñande ningo ikatu japilla heta mba'e ñamañávo ipíntare, ñahetũvo hyakuã ha jaikuaávo mba'e mba'épa oreko, térã ñaporandúramo ótrope hépa upe tembi'u. Péro ñatantea rire ae jaikuaáta ñandegustátapa upe tembi'u. Péicha avei ñande ikatu jaikuaa Jehová ibuenoha jaleéramo la Biblia ha ñane puvlikasionkuéra, ha ñahendúramo umi ótro ótrope omombe'uha umi mba'e porã Jehová ojapo va'ekue hesehapekuéra. Péro ñande ikatúta ñantende porãve mba'eichaitépa Jehová ivuéno. Ñandete voi ñatantea ha jahecháramo ha'e ivuenoha ñanendive. Ñamoĩmína peteĩ ehémplo jahecha hag̃ua mba'éichapa ikatu jajapo upéva. Ñamoĩ chupe jaserviseha Jehovápe de tiémpo kompléto, péro upearã tekotevẽta ñamosensillove ñande rekove. Oiméne jaleéma heta vése Jesús opromete hague, Ñamotenondéramo Ñandejára Rréino, Jehová ome'ẽtaha ñandéve umi mba'e añetehápe ñaikotevẽva. Péro ñande núnka ndajahecháiva gueteri Jehová ojapoha upéva ñanderehehápe. Upéicharõ jepe jajerovia rupi Jesús promésare, ñañeha'ã sa'ive jagasta, sa'ive ñamba'apo ha ñañepyrũ ñamotenondeve pe predikasión. Jajapóvo upéva, ñandete voi jahechakuaa Jehová añetehápe oñangarekoha ñanderehe ha nombofaltaiha ñandéve umi mba'e ñaikotevẽva. Péicha ñandete ñatantea Jehová ivuenoha. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Salmo 34, 8. Sí, Pepe, Fernando. He'i, Petanteána ha pehecha mba'eichaitépa Jehová ivuéno, ovy'a pe persóna oñemoag̃uíva hese ojeprotehe hag̃ua. Muy bien, gracias Fernando iporãiterei nde lectura. Porandu he'i ohechukaháicha Salmo 34, 8, Mba'épa jajapo va'erã jaikuaa hag̃ua Jehová iguenoha? Familia Maldonado. Ha he'iháicha Salmo 34, 8-pe, upépe he'i ñandéve, ñandete voi ñañeha'ã va'erã jaikuaa Jehovápe. David oskrivírõ guare kóa ko téxto he'i, ha'ete voi oreko pe experiénsia, oikuaa porã Jehovápe pórke oenfrentárõ guare heta difikultáde ha'e oajuda akue chupe. Ha kóa ñandéve, ñandéve ome'ẽ avei peteĩ leksión ikatu hag̃uáicha ñandete jaikuaave Jehovápe, jaleévo la Biblia, jahechávo umi experiénsia osẽva ñande puvlikasiónpe, ha upéicha ñandete jaikuaáta Jehovápe ha jahejáta ha'e ñandegia ñatanteávo chupe ha jajapo la he'íva. Upeichaite Ana, muy bien, iporãiterei. Sí, familia Caballero. Claro, ha por ejemplo, ikatu hag̃uáicha jahecha ñande rekovépe Jehová iguenoha, ñamoĩ chupe ñaampliasevéramo ñande servicio. Ikatu ñamosencillove jaiko lája ha ñañepyrũ jajapo ajuste ñande rekovépe. Ñamba'apo sa'ive jarreduci ñande horario de trabajo, jagasta menos. Entonces ikatu ñañepyrũ ñaamplia pe ñande servicio ha jajapóramo upéicha jahechakuaa mba'éichapa oñekumpli ñande kásope Mateo 6:33 he'íva, que ñamoĩramo en primer lugar Ñandejára Reino, Jehová ome'ẽta ñandéve opa mba'e ñaikotevẽva. Upépe aĩ jahecháta mba'éichapa Jehová iguéno ha oñangarekoha ñanderehe ha nomofaltáiha ñandéve mba'eve. Jahechaukáramo péicha jajeroviaha Jehováre, katuete ñatanteáta ha'e iguenoha ñanendive. Upeichaite, Fabián. Muy bien. Sí, Ramón Velázquez. Upéva ñanehekombo'e que la cosa es personal. Ndaha'éiko otro oho porã haguére oho porãta chéve. No, sino que cada uno japrova'arã ha jatantea oje'e haguéicha pe ilustración. Ikatúi otro otantea pe tembi'u hépatava nahániri, sino que ñandete voi jatantea'arã. Upéva he'ise personal hína la cosa. Upeichaite ramo. Muy bien. Porãiterei pene comentario, pero jahechamiemína mba'éichapa Jehová iguéno opavavéndi pe párrafo 3 ñamoñe'ẽmi, por favor. Jehová ningo iguenoiterei enterovéndi, umi ndoikuaáivandi jepe chupe. Péro ha'e ko'ýte ovendesi umi ohayhu ha oservívape chupe ipy'aite guive. Jahechamína ko'ág̃a umi mba'e porã Jehová ojapóma va'ekue ñanderehehápe. Ñamoñe'ẽmi ikatúramo Salmo 16, 1 y 2. Rafael, por favor. He'i péicha, Ñandejára, ekuidána cherehe, che ningo añemboja ne rendápe nde cheprotehe hag̃ua. Che ha'e Jehovápe, Opa mba'e porã ningo ou ndehegui Jehová. Muy bien, gracias Rafael en lectura-re. Porandu he'i ohechukaháicha Salmo 16, 1 y 2, Mávandipa Jehová iguéno. Hermana Justina. Ha jaikuaáke Jehová nde ovéi iguenoha jeva, porque ha'e no ndolehí mávapa ha'e mávandripa iguénota ni mávandripa nahániri ajépa, porque ha'e he'iháicha ko'ápe enterovéandi iguéno. He'iháicha Salmo-pe, Ohabendesi umi ohendúva ha oserviséva chupe he'iháicha avei Salmo 16, 1 al 2, oleeháicha hermano ha'ekuéra ohendu chupe ha oñemboja hese ikatu hag̃uáicha oteje chupe entéro mba'égui. Upeichaite Justina, muy bien, porãiterei ne comentario, hermana Irene. Sino, Jehová ama toda su creación y Él los cuida, porque inclusive aquellos que no lo reconocen, que no le sirven, que no lo aman, le brinda su sol, la lluvia, épocas fructíferas y pueden disfrutar la vida. Pero Jehová tiene un trato especial para con sus siervos, especialmente porque ellos lo aman y le sirven de toda alma. Muy bien, Irene. Upeichaite. Upévare jahecháta ko'ág̃a entonces mba'éichapa Jehová iguéno enterovéndi. Ha ajépa ñamoñe'ẽmíta el párrafo 4, por favor. Jajapo jave umi mba'e Jehová ñanembo'éva, jahechakuaa mba'eichaitépa ideprovécho ñandéve umíva ha tuicha omehora ñande rekove. Por ehémplo, ñañepyrũrõ guare jaikuaa Jehovápe ha jahayhu chupe. Ha'e ñanepytyvõ va'ekue anivéma hag̃ua ñapensa ha jajapo umi mba'e ndogustáiva chupe. Ha ñañeme'ẽ rire Jehovápe ha jajevautisa, Ko'ytevéntema jahechakuaa kuri mba'eichaitépa ha'e iguéno, pórke ñanepytyvõ ñane konsiénsia potĩ hag̃ua ha jareko hag̃ua peteĩ amista iporãva hendive. Mba'éichapa Jehová ohechauka iguenoha umi oñepyrũvandi oñemoag̃ui hese? Sí, familia Caballero. Jehová ñanepytyvõ va'ekue anivéma hag̃ua ñapensa ha jajapo umi mba'e ndogustáiva chupe. Upeichaite, Adyeler, muy bien. Lizzy, por favor. Cuando le dedicamos a Jehová, vemos los buenos frutos de nuestra vida, como dice Colosenses 1:21. Muy bien, Lizzy, iporãiterei ne comentario. Muy bien. Familia Cuenca, por favor. Beatriz, gracias, y Rito. El párrafo nos hace ver que cuando nosotros aprendimos de Jehová, o sea, nosotros llegamos a Él, ¿no es cierto? Porque no solamente aprendimos, sino comprendimos la importancia que tiene acercarnos a Él porque nacimos enemigos de Él. Entonces, eso nos hace que uno se dedique, se quiera dedicar, se quiera bautizar, ¿no es cierto? O como dice Primera de Pedro 3:21, una solicitud para una buena conciencia. ¿Por qué? Porque uno se da cuenta de que uno no es que lo hace uno solo, sino que está probando la bondad de Jehová. Upeichaite Beatriz, muy bien, porãiterei ne comentario. Así que ko'ág̃a ko'ág̃a jahecháta entonces mba'éichapa avei Jehová ñanepytyvõ ñaneotĩ jave, ñamoñe'ẽmína el párrafo 5, por favor. Japredika jave jahecha avei mba'eichaitépa Jehová ivuéno. Ñandépa ñaneotĩ ha ijetu'u ñandéve ñañe'ẽ hag̃ua extráño ndive? Heta oĩ ñande apytépe hi'otĩva. Oiko mboyve ñandehegui testígo de Jehová oiméne ñapensa ra'e, Che ningo ni núnka ndahamo'ãi óga ahénope ha añe'ẽ la Bíbliare peteĩ extráñondi. Péro ko'ág̃a py'ỹinte jajapo upéva. Hi'arive Jehová ñanepytyvõ voi igústo hag̃ua ñandéve la predikasión. Avei japredika aja ñañandu Jehová ñanepytyvõha heta hendáicha. Por ehémplo, ñanepytyvõ ñaime hag̃ua trankílo peteĩ óga jára ijarhél jave ñandéve. Jatopa jave peteĩ ohendu porãva, Jehová ñanepytyvõ avei ñanemandu'a hag̃ua pe téxto ñaikotevẽvare jalee hag̃ua chupe. Ha ñande territóriope oĩramo jepe heta ndoikuaaséiva mba'eve, Jehová ome'ẽ ñandéve pe kyre'ỹ jasegi hag̃ua japredika. Mba'éichapa jahechakuaa Jehová iguenoha japredika jave? Hermana Ana Infran. Heta ñande apytépe oime va'erã oñepyrũtarõ guare opredika iñotĩ avei. Por ejemplo, he'i ápe que ñande ñaneotĩ ha ijetu'u ñandéve ñañe'ẽ hag̃ua extraño-ndi. Ha péa upévare heta ñande káso upeichaite, péro ñaaprende jahávo ha ko'ág̃a py'ỹinte jajapo upéva. Upépe jahecha mba'éichapa Jehová ñanepytyvõ ikatu hag̃uáicha jareko pe ganas, pe fuerza o pe valor ikatu hag̃uáicha japredika. Ha avei japredikáramo la héntepe avei ñandeajuda pórke, por ehémplo, ñanemomandu'a umi téxto ikatúva jahechauka la héntepe ñane ñe'ẽ joko jave. Entonces siémpre ñanemandu'a va'erã ke pe mbarete japredika hag̃ua ou Jehovágui ha avei ha'e ñanepytyvõ ikatu hag̃uáicha jahechauka la héntepe umi mba'e oĩva la Bíbliape. Upeichaite, Ana, muy bien. Porãiterei ne comentario, sí, hermana Sandra. Gracias, Irito. Siguiendo el comentario de Ana, muchas veces este ha sido el muro más grande que cuando uno comienza, los que comenzaron a estudiar la Biblia, ¿no? De decir, yo jamás voy a salir a golpear una casa o a hablar con un extraño. Lo más difícil o IGTV también cuando no, quizás ya predica ya ñañandu Jehová, ñaneputuvo heta hendáicha, por ejemplo, nos ayuda a ñaime hag̃ua tranquilo, porque no siempre los amos de casa y bueno, sino que tal vez óga jára ijarhél jave ñandéve. Y cuando uno sale por primera vez piensa que es algo personal, que es para nosotros al que están despreciando. Cuando uno va, a medida que va pasando el tiempo, se da cuenta que lo que desprecian y rechazan es a Jehová, no a nosotros mismos. Por eso, jatopa jave peteĩ ohendu porãva, Jehová no solo ñanepytyvõ, sino oñangareko, ñanemandu'a hag̃ua pe texto, ñaikotevẽvare jalee hag̃ua chupe. Así que las fuerzas no son nuestras, sino oúva Ñandejáragui. Upeichaite Sandra, ha muchas veces oiko ñanderehe avei la he'íra Jeremías 29. A veces jave nañañe'ẽmo'ãvéima ha sí, hermana Mirta. Claro, Jehová ome'ẽ ñandéve pe kyre'ỹ jasegi hag̃ua japredika, porque al profeta Jeremías le pasaba lo mismo. Él lo maltrataban, lo insultaban, y él decía, ¿por qué Jehová tengo que pasar esta situación? Pero sin embargo, en el 9, él dice, ¿no? Pero che korasõme pe iñe'ẽ ha'e voi tatarendy oĩva che kangue kuápe. Es decir, a nosotros nos pasa lo mismo. A pesar de que nos vaya mal, nosotros tenemos un fuego en el corazón que queremos hablar de Jehová. Y nos pasa en la predicación telefónica. 1000 veces no encontramos un número, pero una persona que responde y somos felices. Muy bien, Mirta, upeichaite. Hermano Ávalo. Ñande por experiencia jaikuaa ko mba'e la ñañepyrũ guive japredika ñane otĩ, ñañepyrũ jaikuaa pe añetegua ha ndajaikuaái he'iháicha pe experiencia ni nañañe'ẽmo'ãi, pero mbeguekatúpe Jehová ñanepytyvõ, porque ñañeme'ẽ chupe ha ñasẽ japredika ha mba'éichapa ñane otĩ. Jajerure voi Jehovápe ani hag̃ua osẽ pe amo de casa-pe. Ha upeichahágui osẽ sapy'árõ katu ndajaikuaái moõpa jaháta. Ha péicha sapy'ánte ñañepyrũ ha ko'ã oiko ñane ra'enteroitére oiko. Pero este, mba'éichapa Jehová ñanepytyvõ, ñanembokatupyry, pe hermanakuéra okomentaháicha. Ha este, umi hénte ñanemaltratárõ jepe ome'ẽ ñandéve pe aguánte. Ha upe jajuhúrõ umi oikuaaséva katu ome'ẽ ñandéve pe arandu ikatu hag̃uáicha jaikuaa mba'e téxtopa ikatúta jaiporu. Ha péicha ñanepytyvõ ha péicha jahecha avei mba'eichaitépa Jehová iguéno ñanendive. Upeichaite, Lorenzo. Muy bien. Jahechamiemína otra forma mba'éichapa Jehová ñanepytyvõ avei pe párrafo 6-pe, por favor. Jehová avei ohechauka ibuenoha ñanendive ñanembo'évo mba'éichapa japredikava'erã. Por ejemplo, pe reunión entre semanaguápe ñaaprende mba'éichapa ñanemongetava'erã umi héntendi, ha ñanemokyre'ỹ hikuái jaipuru hag̃ua umi sugerencia predikasiónpe. Ñepyrũrã ikatu jakyhyje lénto ñatantea hag̃ua peteĩ mba'e pyahu, péro upéi jahechakuaa umi sugerencia oikoteha ñande territoriopegua. Umi ñane rreunión ha aty guasu ñanemokyre'ỹ jepi avei ñatantea hag̃ua japredika diferénte hendáicha. Katu oime núnka ndajajapóiva gueteri umíva, ha ñatanteávo oiméne ñanenervioso'imi ha jakyhyje. Péro jajapóvo péicha ñame'ẽ hína Jehovápe peteĩ oportunida ñanevendesi hag̃ua. Ko'ág̃a jahechami mba'éichapa Jehová ñanevendesíta jajeroviáramo hese ha ñañeha'ãmbaitéramo ñatantea umi mba'e pyahu iservísiope, taha'e ha'éva la ñane situasión. Upéi jahecháta mba'e mba'épa ikatu jajapo ñamba'apove hag̃ua Jehová servísiope ha jahupyty umi méta jarekóva. Mba'éichapa avei Jehová ohechauka iguenoha? Hermana Ana Inclán, Anita. Gracias, Rito. Bueno, por ejemplo, reunión entre semana jahecha añetehápe mba'éichapa Jehová ñane hekombo'e. Porque upépe jahecha mba'épa ikatu ja'e la héntepe, mba'éichapa umi organización ñanemokyre'ỹ jaipuru, por ejemplo, umi kit de enseñanza-pe, mba'épa ikatu ja'e ñamehora ñane enseñanza, mba'épa ikatu ja'e he'íramo ñandéve peteĩ mba'e ojoko ñandéve, ha añetehápe ñanemokyre'ỹ jaipuru diferentes formas de predicar. Ha upépe jahecha mba'éichapa oñekumpli Juan 6:45 he'íva, porque upépe he'i Jehová enterovépe. Upeichaite, Anita. Muy bien. Porãiterei ahí en el comentario. Excelente. Hermano Virgilio. Jahechaháicha Jehová ohechauka heta hendáicha, por ejemplo, iguenoha ñanendive, ha'e ha'éramo jepe peteĩ Dios oguerekóva poder, inteligencia ha iñimportante voi avei. Péro ha'e upéicharamo jepe ñandevalora ha ojapo entéro mba'e ñanerekombo'e hag̃ua como si fuera peteĩ maestro con mucha experiencia. Upévare ha'e omoĩ peteĩ escuela ñanerekombo'e ha ñanembokatupyry hag̃ua toda la semana pe reunión jave. Oiméramo jareko, por ejemplo, algún problema ñañemongeta hag̃ua con cualquier persona, ha'e ñanepytyvõ ha ñanembokyre'ỹ ñavense hag̃ua umi obstáculo jaguerekóva. Ha ndaha'éi solo pe reunión jaguerekóva toda la semana añónte, sino que avei umi aty guasu jave jarekóva. Umíva rupive Jehová oiporu ikatu hag̃uáicha ñanemokyre'ỹ ñatantea hag̃ua pe japredika diferente hendáicha. Upeichaite, Virgilio. Muy bien. Porãiterei pene comentario, excelente. Jahecháta ko'ág̃a su título guápe he'i Jehová obendeci umi ojeroviávape hese. Ha ñamoñemíta pe párrafo 7, por favor. Ñañemoag̃uive Jehováre. Jahechamína ermáno Samuel ehémplo. Ha'e ningo peteĩ ansiáno oservíva hembirekóndi Colómbiape. Mokõivéva ha'éma va'ekue prekursór ikongregasión ypykuépe. Péro ojapose kuri hikuái hetave mba'e Jehová servísiope. Upémarõ odesidi ova hikuái peteĩ kongregasión oĩvehápe nesesida. Péro ohupyty hag̃ua upe méta tekotevẽta kuri ojesakrifika'imi hikuái. Samuel he'i, Rojapo la he'íva Mateo 6:33, ha ndorojoguavéi umi mba'e noroikotevẽiva. Péro la ijetu'uve va'ekue oréve ningo roheja pe apartaménto rorekóva. Upéva ningo ojejapo va'ekue oréve oregustahaichaite ha ndorodevéi hese ni un guarani. Ha'ekuéra ovárõ guare pe kongregasión pyahúpe, ohechakuaa ikatuha sa'ietereive ogasta yma guarégui oñemantene hag̃ua. Samuel he'ive, Rohecha mba'éichapa Jehová ogia káda kósa rojapóva ha ombohovaiha ore ñembo'e. Roñandu roĩ porãha hendive ha orehayhuetereiha, araka'eve roñandu'ỹ haguéicha. Ikatúpa ñande avei jajapo hetave mba'e Jehová servísiope? Oiméramo upéicha, ñaimekuaa segúro ñañemoag̃uivetaha Jehováre, ha ha'e oñangareko porãtaha ñanderehe. Mba'e vendisiónpa jahupyty ñañeha'ãve jave jajapo hetave mba'e Jehová servísiope? Mba'e vendisiónpa jahupyty? Sí, hermana Alviso. Ñañemoag̃uive Jehováre. Ko'ã mba'e lo experimenta un hermano, ¿no? Junto con su esposa, que dice que eran precursor de la congregación. Pero ojapose kuri hikuái hetave mba'e Jehová servicio-pe. Upévare mokõivéva odecidi ova hikuái peteĩ congregación oivehápe necesidad. Pero, dice ohupyty upe meta tekotevẽta kuri ojesacrifica, ¿no? Umi hikuái. Por eso ko hermano he'i que siguiendo Mateo 6:33, ndorojeroguái umi mba'e noroikotevẽiva, ¿no? Porque ellos dejaron su apartamento, pero algo que realmente ellos vieron fue que Jehová oguia cada cosa rojapóva ha ombohováiva ore ñembo'e. Muy bien, upeichaite, porãiterei avei ne comentario. Sí, hermana Ávalo. Pe oñekomenta haguéicha pe hermana ohechauka porã ñande ko matrimonio mba'éichapa ha'ekuéra oñeha'ã ojapopaite Jehová servicio-pe la ikatumíva. Ha ha'ekuéra orrekonoce he'iháicha Salmo 18:25 la Ñandejára núnka ndohejái chupekuéra. Ha ko'ã ñanembo'e la ñande jarekóramo peteĩ méta Ikatu ñamombe'u Jehovápe ha jajapo peteĩ esfuerzo jakumpli hag̃ua pe ñane méta, pórke ko'ã ehémplo ñanemokyre'ỹ ha ohecha mba'éichapa Jehová oipytyvõ chupekuéra ha ñandéve avei ikatu ñanepytyvõ. Upeichaite iporãiterei ne comentario Cristina, excelente semana. Sí, Rafael. Bueno, ajépa oñekomentáma haguéicha, ajépa jahecha que ndaha'éi ajépa avei la ifácil la umi hermano ajépa oheja hag̃ua pe hóga, oñekomenta haguéicha ajépa ha'ekuéra oiko peteĩ departamento iporãvape, ajépa ha'ekuéra ogustahasyeite ojejapo chupekuéra ajépa. Pero ha'ekuéra nopensái pe cosa material ajépa ha ha'ekuéra ojaposeve Jehovápe g̃uarã ha siempre ajépa omoĩ bajo oración hikuái la icosa espiritual katu hag̃ua osẽ porã chupekuéra ha jahecha mba'éichapa ovy'a hikuái ajépa mba'éichapa osẽ porã chupekuéra pe ojaposéva ajépa. Upeichaite, muy bien. Así que jahecha mba'éicha Jehová oipytyvõ chupekuéra, no? Muy bien. Jahechamiemína otro punto ko'ápe ñane hermano-kuéra rembiasakuépe párrafo 8. Javy'atereive. Jahechamína la he'i va'ekue Iván ha Victoria, peteĩ matrimonio oservíva de prekursór Kirguistánpe. Ha'ekuéra odesidi kuri oiko sensillovetaha katu ikatu haguéicha ojeofrese oimeraẽ asignasiónpe guarã. Umíva apytépe omba'apo hag̃ua umi projékto de konstruksiónpe. Iván he'i, Ore ningo romba'apo jejopy káda projéktope. Karuete guarã ningo ropyta ropytáma ore re'õngue ore apére. Péro lomímonte rovy'a ha roĩ trankílo roikuaágui roipuru hague ore fuérsa pe Rréino rehehápe. Rovy'aiterei avei rotopa haguére heta ore amigorã ha oreko haguére heta rekuérdo porã. Mba'épa ñaaprende Iván ha Victoria he'i va'ekuégui? Hermana Carmen. Ha ko'ã hermana ojedesidíkuri oiko sencillo hag̃ua, ikatu hag̃uáicha ojeofrese oimeraẽ asignación-pe g̃uarã, he'i. Ha umíva apytépe omba'apo hag̃ua umi proyecto construcción construcción-pe. Ha upépe he'i Iván he'i, ore, ore ningo romba'apo jejopy káda proyecto-pe. Ka'aruetérõ g̃uarã ningo ropytáma ore ore re'õngue ore apére. Péro lomímonte rovy'a ha roĩ trankílo roikuaágui roiporu haguã hague ore fuérsa pe Rréino rehehápe. Rovy'aiterei avei rotopa haguére heta ore amigorã. Muy bien, Carmen, porãiterei ne comentario, excelente. Sí, eh, hermana eh, Ana. Avei he'iháicha Mateo 10:30-pe, hekoviáta umi ha'ekuéra oheja va'ekue heta vése, he'i, cien vése ma orekóta, he'i, óga, hermano, sy, ta'ýra, o yvy. Así que ko'ãre ñapensáramo Jehová he'i, Ejapóramo che rehehápe las kósa hetave mba'e reguerekóta ko'ag̃aguágui, ha upéi oguerekóta la vida eterna avei. Upeichaite. Muy bien. Porãiterei avei. Así que ñanembovy'a mba'éichapa ko'ã hermano omba'apo ha oĩ seguro umi trabajo ojapóva Jehovápe, no? Pero jahechamiemína otro ejemplo pe párrafo 9-pe, por favor. Ñande avei ikatu javy'a Jehová servísiope, ijetu'úramo jepe ñane situasión. Por ehémplo, jahechamína ermána Mirreh ehémplo. Ha'e ningo viúda ha oiko oéste gotyo Áfricape. Ha'e doktóra va'ekue, péro ojehubilárõ guare oñepyrũ iprekursorádo. Mirreh ningo oreko artritis ombohasy'etéva jepi chupe. Upévare ndaikatúi oguata puku ha una órante osẽ jepi opredika ogahárupi. Péro ikatu opredika areve karríto reheve. Ha'e ningo oreko heta rrevisíta ha estúdio, ha unos kuánto umíva ojapo por teléfono. Mba'épa omomýi ra'e Mírrepe ojapove hag̃ua Jehovápe g̃uarã? Ha'e he'i, Che ningo che korasõite guive ahayhu Jehovápe ha Jesucrístope, ha py'ỹinte ajerure Jehovápe tachepytyvõmi ajapo hag̃ua opa ikatúva iservísiope. Mba'épa ojapo peteĩ ermána Jehová servísiope ijetu'úramo jepe chupe ha mba'épa ohupyty upe haguére? Hermano Jesús. Muy bien, no tenía micrófono. Gracias, Martín. Bueno. Bueno, mbohapy experiencia no es diferente, pero todos tuvieron la actitud de comenzar, o sea, ofrecerse en el servicio. Entonces, esta hermana, ¿quién podía pensar, no? Deja así, problema fuera, otras cosas. Sin embargo, tomó la iniciativa de tomar el precursorado y dice, Ha'e he'i, che ningo che korasõite guive ahayhu Jehovápe ha Jesucrístope. O sea, tenía el corazón para ello. Entonces, todo lo que podía dar, aún en situaciones ijetu'úva, ocumpli la asignación. Upeichaite Jesús. Muy bien. Iporãiterei, hermano Valentín. Ha jahecha avei upéicharõ que la iñimportante ani jaguereko pe punto de vista eh, hasykatúramo ha ome'ẽramo pe posibilidad jajapove hag̃uáicha, porque péa ko hermana ajépa ndaikatúi ha'e la oguata areterei. Ha entonces, eh, pero mba'e la ojapóva oheka pe forma ha oiko osẽ carrito-pe ha péicha rupive ojapo teléfono, entonces oheka la, la forma ikatu hag̃uáicha ojapove Jehovápe, ohayhúgui chupe. Entonces, péa la actitud ojeguereko arã en un sentido. Upeichaite, Valentín. Muy bien, porãiterei en el comentario. Así que ojapo he'iháicha Mateo 22, 36 al 37, ¿no? Ohayhueterei Jehovápe. Pero jahechamiemi el párrafo 10 omyesakãve ñande un punto muy importante. Jehová ome'ẽ ñandéve hetave entrenamiento. Kenny, peteĩ prekursór, oservíva pe país héravape Mauricio, ohechakuaa siertoiteha upéva. Ha'e oikuaárõ guare Jehovápe oheja pe universida, ojebautisa ha oñepyrũ iprekursorádo rregulár. Ha'e he'i, Che añeha'ãmbaite asegi proféta Isaías ehémplo. Ha'e he'i va'ekue, Ápe ningo aĩ che, chemondóna chéve. Kenny omba'apo jepéma heta proyecto de construcción-pe, ha avei oipytyvõma ojetradusi hag̃ua umi publicación bíblica iñidiómape. Ha'e he'ive, Oñeme'ẽkuri chéve pe entrenamiento aikotevẽva akumpli porã hag̃ua umi che asignación-kuéra. Péro Kenny ndaha'éi oaprendentéva mba'éichapa ojapova'erã itraváho. Ha'e he'i voi, Aaprende mba'épepa amehorava'erã, ha mba'e kualidápa aikotevẽ chedeprovechove hag̃ua Jehovápe ha che ermanokuérape. Ikatúpa ñande avei jajapo umi kámbio tekotevẽva Jehová ome'ẽ hag̃ua ñandéve hetave entrenamiénto? Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Primera de Pedro 5:10. Hermana Silvia Rivero, por favor. Péro pehasa asy rire sapy'aitemi, Ñandejára henyhẽva opaichagua mba'e porãgui, pene renói va'ekue ikatu hag̃uáicha peime en unida Crístondi, ha peñembotuicha pára siémpre. Omohu'ãta pene entrenamiénto, ha'e pene momba'éta la pene ha penepytyvõta pesegi hag̃ua pendefiél ha pejepytaso mbarete hag̃ua. Muy bien, muchas gracias, hermana Silvia, por ahí de lectura. Porandu he'i ochukaháicha Primera de Pedro 5:10. Mba'épa Jehová ome'ẽ umi oñeha'ãvape ojapove iservísiope? Hermano Fabián. Claro, ohechaukaháicha pe texto Jehová siempre ome'ẽ ñande entrenamiento, ñande capacita, ikatu hag̃uáicha ñakumpli cualquier asignación ome'ẽva ñandéve ñorganización-pe. Ñane disponible ramo, jarekóramo la, la actitud ñaimo'ã dispuesto jajapo oimeraẽ mba'e, ha ndajaikuaáiramo jepe mba'éichapa, upe rire Jehová ome'ẽta ñandéve la capacitación. Iñorganización rupive siempre ome'ẽ instrucción mba'éichapa ikatu jajapo diferentes cosas oñeha'arõva ñandehegui. O sea, nunca nañaiméi a la deriva, sino que siempre ña jarrecibíta pe capacitación o instrucción ñaikotevẽva ñacumpli hag̃ua cualquier asignación. Upeichaite, Fabián. Sí, hermana Belén. Claro, ha si bien Kenny omba'apo heta proyecto-pe, por ejemplo, ha'e ojapo proyecto de construcción, oipytyvõ otraduci hag̃ua publicación-kuéra iñidioma-pe, Pero lo mismo ha'e ojaposeve Jehová servicio-pe. Ha o el ejemplo del profeta Isaías oipytyvõ chupe ojapove hag̃ua, he'i profeta Isaías che añeha'ãmbaite asegi profeta Isaías ejemplo, ha'e he'iva'ekue ápe ningo aĩ che chemondóna chéve. O sea que enterove ikatúva jajapove Jehová servicio-pe ha jaipuru porãva'erã pe entrenamiento Jehová ome'ẽva ñandéve. Upeichaite, Belén. Muy bien. Iporãiterei pene comentario ahí, excelente. Jahechamiemína otro ejemplo ko pandemia aja mba'éichapa aĩ heta oñemba'apo, ñamoñe'ẽta el párrafo 11, por favor. Umi ermáno iñexperensiáva jepe oikotevẽ entrenamiénto otantea jave peteĩ mba'e pyahu Jehová servísiope. Por ehémplo, pe pandémia de covid 19 aja, umi ansiáno oĩva peteĩ kongregasión Corea del Súrpe oskrivi, Anteve oĩ va'ekue umi ermáno ndaikatúiva osẽ guasu opredika hasykatu rupi. Péro ko'ág̃a ha'ekuéra ojapóma upéva pór videokonferénsia. Mbohapy ermána orekóva mas de 80 áño oaprende oipurukuaa hag̃ua pe teknolohía, ha upéicha rupi ko'ág̃a opredikáma hikuái haimete tódo el día. Ñandépa japredikaseve ha ñatantea porãseve mba'eichaitépa Jehová ivuéno? Jahechamína mba'épa ikatu jajapo ñamba'apove hag̃ua Jehová servísiope ha jahupyty upe méta. Mba'épa oñeha'ã va'ekue ojapo umi ermána oĩva Corea del Súrpe opredika hag̃ua ha mba'épa ohupyty hikuái upévare? Sí, la familia Cuenca. Sí, el párrafo 11 hace ver realmente de cómo muchos hermanos tuvieron que vencer dificultades, temores. Por ejemplo, en este caso de hermanas en Corea tuvieron que vencer el temor de tener que predicar por teléfono. Pero bueno, llegaron a capacitarse y vencieron ese temor. Y a su vez, como dice aquí, aprendieron a usar esta nueva tecnología y ahora predican casi todos los días, ¿no? Y ese ha sido, digamos, la dificultad que todos tuvimos que afrontar con la pandemia del COVID. Por ejemplo, en mi caso fue un desafío, pues no estaba acostumbrado yo a utilizar el teléfono para conversar o hablar. Y bueno, cuando surgió la pandemia fue mi pregunta, ¿y ahora cómo predico? Bueno, gracias a Jehová nos capacitó para hacer esa obra. Y bueno, ahora no tengo dificultades para hacerlo. La verdad que fue, me hacía recordar mi experiencia, este relato que está aquí en el párrafo. Muy bien, Ramón, por ahí tenéis comentario. Ha mba'épa ochuka ñandéve pe ta'anga, las imágenes. Mba'épa ochuka. Así, hermano Fernando. Pe ta'anga ohechauka que no hay edad para Jehová. Si vemos los hermanos del medio son y Yedaba, sin embargo están haciendo la actividad porque la respuesta está en el texto de Salmo 92, 14. Ñandejára siervokuéra ijedáramo jepe ojaguata umi yvyramáta osegívape hi'a heta tiémpore. Así que como un árbol fuerte, a pesar de que pasan los años o que hay dificultades, los verdaderos hermanos testigos de Jehová siguen predicando, pase lo que pase. Upeichaite. Muy bien, mitã. Porãiterei. Ndoipóri ojokóva ningún hermano pe ko pandemia aja opredika hag̃ua ajépa. Excelente. Vamos a ver el subtítulo gua he'i mba'éichapa ikatu ñamba'apove Jehová servicio-pe ha jahupyty umi meta jarekóva. Ñamoñe'ẽta párrafo 12, por favor. Ñaaprende va'erã jajerovia Jehováre. Jajeroviáramo hese ha jajapóramo pe iporãvéva chupe guarã, ha'e opromete voi ohykuavotaha ñande ári hetaiterei vendisión. Fabiola peteĩ ermána colombiana ohecha mba'éichapa oñekumpli upe promésa, ha ojapose va'ekue iprekursorádo rregulár ojevautisa riremínte. Péro ha'e omba'apo va'erã, pórke iména ha umi mbohapy imemby odepende avei isuéldore. Upévare ha'e ikatúrõ guare ojehuvila. Ojerure asy Jehovápe oipytyvõmi hag̃ua chupe. Ha'e he'i, Umi hénte ningo heta oiko va'erã jepi otramita hag̃ua ijubilación. Péro che akonsegi upéva un mes haguépente. Upéva ningo ha'ete voi peteĩ milágro. Dos mése haguépe Fabiólagui oikóma prekursóra. Ko'ág̃a ha'e oreko mas de 70 áño ha oservíma de prekursóra mas de 20 áño. Upe tiémpope ha'e oipytyvõma ótro persónape ojevautisa hag̃ua. Ha'e he'i, Sapy'ánte chekangýramo jepe, Jehová chepytyvõ káda día asegi hag̃ua ajapo pe prekursorádo. Mba'épa Jehová opromete umi ojeroviávape hese? Hermana Justina. Opromete chupekuéra oipytyvõtaha ha oñohẽtaha hi'aikuéra bendición. Ohechakuaaháicha ko hermana ajéa mba'éichapa omba'apóva kuri omantene hag̃ua ifamilia, iména ha odepende ifamiliakuéra isuéldore ajépa. Entonces ha'e kuri la iméta ojapo precursora como precursora regular, pero no conseguí kuri upéva de repente, pero upéi ojejapo chupe la ijubilación, al instante obendeci chupe Jehová ha ikatu hag̃uáicha ocumpli ha'e pe iméta. Péa ojehu va'ekue avei chéve, yma atudiárõ guare akonoseseve la Ñandejára. Ha ha'e taha para, taháta Argentina-pe akonoce hag̃ua. Entonces, aikuaápe ha enseguida ajebautiza ajéva. Y de ahí comenzó mi auxiliar hasta, hasta comencé mi regular. Así que eh, Jehová nerendu la ejaposa chupe la cosa ha nebendeci avei. Upeichaite, Justina, gracias de compartir haguére nde experiencia avei orendive. Muy bien. Hermano Jorge Flores. Sí, es, es llamativo. Esta experiencia no es algo armado para decir vamos a tener una experiencia. Esto pasa realmente. Nosotros tenemos una familia muy amiga en Tucumán, donde el esposo, que era anciano y precursor, la familia también, fallece y vivían de una jubilación. Entonces, tramitar la pensión me fue un, un problema enorme. Sin embargo, es increíble cómo se le dio a esta hermana que en menos de 2 meses logró tener su propia jubilación y ahora puede tramitar la pensión. Así que esto que está plasmado en un párrafo, pasa en la realidad. Jehová mueve las cosas, ayuda a los hermanos cuando se ponen a su servicio y pasan ciertas necesidades y surgen preocupaciones. Él siempre sale al cruce, bendice para que puedan seguir sirviéndolo. Upeichaite, Jorge. Muy bien, excelente pene comentario. Pya'eterei oho la hora, así que ñamoñe'ẽmíta ikatúramo pe párrafo 13 ha 14. Jasegi pe ehémplo oheja va'ekue umi ojeroviáva Jehováre. La Bíbliape oñemombe'u oĩ hague hetaiterei persóna omba'apo jejopy va'ekue Ñandejára servísiope. Ha ñande katu jasegi iñehemplokuéra. Heta vése ha'ekuéra ohechauka ra'e va'erã kuri ojeroviaha Jehováre. Ha'e ovendesi hag̃ua chupekuéra. Por ehémplo, Ñandejára ovendesi va'ekue Abrahánpe, ha'e oheja rire ae hóga, ndoikuaáiramo jepe moõpa oho hína. Jacob ikatu orresivi va'ekue peteĩ vendisión espesiál oñorairõ rire ae peteĩ ánhel ndive. Ha umi israelita oike potaitérõ guare pe Tiérra Prometídape, umi hénte ikatu va'ekue okrusa pe rrío Jordán umi saserdóte opyrũ rire ae pe rrío oríllape pe y osyry hatãitereíramo jepe. Ñane tiémpope avei oĩ heta ermáno ha ermána ojeroviáva Jehováre ha oñeha'ãva ojapove iservísiope, ha ñande ikatu jasegi iñehemplokuéra. Ñapensamína, ñapensamína por ehémplo ermáno Peyton ha hembireko Diana rehe. Chupekuéra ningo igustoiterei va'ekue olee umi ermáno experiénsia, umi ojapove va'ekue Jehovápe servísiope. Umíva apytépe umi artíkulo hérava Kyre'ỹme oñekuaave hikuái oservi hag̃ua. Peyton he'i, Rolee jave iñexperienciakuéra, ha'ete voi rohecháva peteĩ ho'ujetereíva hembi'u. Amáske romañave hese, ore oréma avei rotantease ha rohechase Jehová iguenoha. Tiémpo rire, Peyton ha Diana ova avei oservi hag̃ua oivehápe nesesida. Ñandépa jaleéma ra'e ko artíkulo ha jahechamína umi video oĩva jw.org, punto, perdón, jw.org-pe hérava Predicación en lugares apartados Australia ha Predicación en lugares apartados Irlanda? Ko'ã informasión ikatu ñanepytyvõ jahecha hag̃ua mba'éichapa ikatu ñamba'apove Jehová servísiope. Mba'e ehémplopa ikatu ñanepytyvõ jajeroviave hag̃ua Jehováre ha ñamba'apove hag̃ua iservísiope? Ermáno Marco. Claro, la Biblia omombe'u oĩ haguéicha hetaiterei persona omba'apo jajepy'akue Ñandejára servicio-pe. Por ejemplo, en Hebreos capítulo 11, versículo 8, menciona ahí en el caso de Abraham. Ahí he'i péicha ojerovia rupi Abraham iñe'ẽrendu Ñandejára oñe oheñóirõ guare chupe, ha osẽ oho pe lugár Ñandejára opromete va'ekuépe ome'ẽtaha chupe. Ha'e oheja heta ha oho, ndaikuaáiramo jepe moõpa oho hína. Upéicha, Ñandejára ovendesi Abrahámpe, ha'e oheja rire ha'e óga, péro ndaikuaáiramo jepe moõpa oho hína. Upeichaite, Marco. Muy bien. Iporãiterei. Fernando. Sí, avei este, ambue ejemplo, el de Jacob, ¿no? Que katu orrecibi va'ekue peteĩ bendición especial oñorairõ rire ha'e peteĩ ángel ndive. Ajépa. Así que como habíamos visto en el párrafos anteriores, ¿no? Este, jajapóva péicha ñame'ẽhína Jehovápe peteĩ oportunidad ñanebendecí hag̃ua. Upeichaite, Fernando. Muy bien. Porãiterei avei. Hermana, sí, Irene. Sí, todos estos ejemplos nos enseñan, ¿no? Que nosotros tenemos que dar el primer paso para recibir la bendición de Jehová. Nosotros tenemos que acomodar circunstancias, porque algunos dicen, bueno, cuando se me acomode las circunstancias, cuando cambie esto, cuando cambie lo otro, recién me voy a estar disponible para Jehová. Pero es al revés. Cuando uno da el primer paso, se esfuerza y trata de hacer, acomodar las circunstancias para lograrlo, es ahí donde Jehová bendice, allana el camino, podemos lograrlo. Upeichaite, Irene, muy bien. Upévare mba'épa ohechuka ñandéve pe ta'anga ha upe nota y por qué tenemos que ver también las publicaciones o los videos ikatu hag̃uáicha ñanemokyre'ỹ. Pero jahecháta pe nota. Mba'épa perdón, pe ta'anga, pe ta'anga. Mávapa omoñe'ẽse ñande ikatúramo? A ver si hermano, hermano Mario, por favor. Como comentaba Irene, somos nosotros los que tenemos que dar el primer paso para recibir bendiciones. Nos muestra la ilustración, Abraham y Sara salieron, no sabían a dónde iba, pero confiaban en Jehová, y cuando llegaron tuvieron sus bendiciones. O Jacob, que como se comentó, pasó toda la noche luchando con un ángel, recibió sus bendiciones. O los sacerdotes cuando estaban por cruzar el río, un río muy caudaloso que en esa época se desbordaba, confiaron en Jehová. Dice que apenas pusieron los pies en el agua, se formó como una represa y se paró el agua y pudo cruzar toda la nación, y bueno, después recibieron todas sus bendiciones en la tierra prometida. Eso como recalcando el comentario. Tenemos que dar nosotros el primer paso para recibir las bendiciones de Jehová. Muy bien, Mario. Excelente. Ñamoñe'ẽmína el párrafo 15, por favor. Jaiporavo porã ñane amigorã. Ifacilvéta ñandéve ñatantea hag̃ua peteĩ tembi'u núnka ndaja'úiva, jajehe'áramo umi persóna ogustávare chupe upe tembi'u. Péicha avei jajehe'áramo umi omotenondévare Jehovápe hekovépe. Ñañekyre'ỹvéta jajapose hag̃ua hetave mba'e Jehová servísiope. Upéva oiko va'ekue Kent ha hembireko Verónicare. Kent he'i, Ore família ha ore amigokuéra oremokyre'ỹ rotantea hag̃ua umi mba'e pyahu Jehová servísiope. Rohechakuaa rojehe'áramo umi omotenondévare hekovépe pe Rréino. upéva omombareteha ore jerovia rotantea hag̃ua umi mba'e pyahu Jehová servísiope. Ko'ág̃a guarã, ko'ág̃a guarã Kent ha Verónica oservi de prekursór espesiál Sérbiape. Mba'éichapa ikatu ñanepytyvõ jaiporavo porãramo ñane amigorã? Máximo, por favor. Claro, el párrafo pone como ejemplo de una comida que nunca hemos probado y es más fácil probar esa comida cerca de gente que ya la haya probado, ¿no? Y lo mismo pasa con el servicio de Jehová. Jajehe'áramo umi omotenondévare Jehovápe hekovépe ñanekyre'ỹvéta jajapose hag̃ua hetave mba'e Jehová servísiope. Upeichaite, Máximo, muy bien. La familia Ramírez. Si pasamos tiempo con quienes centran su vida en servir a Jehová, se nos hará más fácil buscar forma de aumentar nuestro servicio a Dios. Muy bien, Soles, upeichaite avei. Muy bien, iporãiterei. Excelente pene comentario. Voy a esa mire el párrafo 16, por favor. Jajesacrifika Jehová rehehápe. Jehová ñandeguerohory hag̃ua natekotevẽi jaheja entéro umi komodida jarekóva. Péro ndajajapóiramo hetave mba'e Jehová servísiope, ndajajesakrifikaséi rupínte jajoguata pe karai ipláta hetave Jesús ehémplo peguare. Ha'e tuicha ojavy va'ekue, por perdón, pórke omba'apo jejopy oiko porã hag̃ua, péro hesarái Ñandejáragui. Peteĩ ermáno hérava Christian oikóva Fránciape he'i, Che ningo name'ẽi hína kuri pe iporãvéva Jehovápe ni che famíliape, taha'e che tiémpo térã che mbaretekuégui. Upémarõ ha'e ha hembireko odesidi ojapotaha iprekursorádo, péro upe ára mokõivéva oheja va'erã kuri itravahokuéra. Oñemantene hag̃ua omoñepyrũ hikuái peteĩ negosio'i de limpiésa ha ogana'ivéramo jepe. Oaprende oñekontenta hag̃ua la orekomívarente. Ovale ra'e la péna umi sakrifísio ojapo va'ekue hikuái? Christian he'i, Ko'ág̃a ningo rovy'aiterei predikasiónpe, ha rovy'a avei rohechávo umi ore estudiantekuéra ha ore rrevisíta oikuaaveha ohóvo Jehovápe. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Lucas 12, 16 al 21. Familia Barrio, por favor. Upéi omombe'u chupekuéra peteĩ ehémplo. Peteĩ karai ipláta hetávape osẽ porãiterei ikosécha. Upémarõ ha'e oñepyrũ oñepy'amongeta ha he'i, Mba'e la ikatúva ajapo? Ndarekovéima ningo moõpa ambyatypáta la akosecha va'ekue. Upéi pe karai he'i, Aikuaáma mba'épa ajapóta. Aitypáta ko'ã che galponkuéra ha amopu'ãta tuichavéva, ha upépe ambyatypáta che trígo ha opa mba'e porã arekóva. Upe rire ha'éta chejupe, Ko'ág̃a aguerekóma heta mba'e porã añongatu va'ekue, umíva ikatúta aiporu heta áñore. Ko'ág̃a ikatúma aiko trankílo, akaru, ha'u vevída ha avy'a. Péro Ñandejára he'i chupe, Aje piko nde vyroite, ko pyharépe nde remanóta. Upéicharõ, mávapepa opytapáta umi mba'e rembyaty va'ekue? Péicha oiko umi ombyatývare rrikésa ijupe g̃uarã, péro imboriahúva Ñandejára renondépe. Muy bien, muchas gracias, hermana en lectura. Iporãiterei. Porandu he'i ohechukaháicha Jesús ko ejemplo oĩva Lucas 12, 16 al 21-pe, mba'érepa ndajakyhyjéi va'erã jajesakrifika hag̃ua Jehová rehehápe? Mba'érepa ndajakyhyjéi va'erã, che hermana Alviso? Sí, ndajasacrificái ciertas cosas servicio Ñandejára, jajoguáta pe karai ipláta hetave Jesús ejemplo peguare, porque ko karai hesarái Ñandejáragui. Bueno, ñande avei, sí, hoy por hoy tenemos trabajo lindo, ñande róga porã también, bueno, podemos llegar a olvidarnos de Dios. Upeichaite, muy bien, porãiterei. Así, hermano Emilio. Claro, porque toda la experiencia como matrimonio omombe'u Mba'érepa ha'ekuéra oñeñandu porã Jehová servísiope? Pórke heta oiméne avei opensa, oanalisa la situasión, ováramo ótro lugár oikuaa'ỹháme mba'éichapa osovrevivíta. Sin embargo, ha'ekuéra nopensái ijehe, síno oheja Jehová pópe opa mba'e ha'ekuéra odesidíva ha oho porãiterei chupekuéra pórke ova ótro lugárpe ha mba'éichapa upe iprekursorádo osẽ porã, ovy'a, mokõivéva oĩ feliz pórke oĩ Jehová pópe. Ha péicha avei ñande heta vése jaduda, péro mba'éicha piko avivíta amo lugár ahatahápe. Sin embargo, ñakonfiáramo Jehováre ha jareko pe jerovia mbarete, jahecha chupe ipópe entéro mba'e ha ha'e oakomoda la situasión ha péicha ñande jaha porã upéva. Péro lo importante nañanekangýi ni jadudái. Jajapóramo Jehovápe ogustaháicha, siémpre Jehová omoĩ ñandéve peteĩ salída jaiko hag̃ua vy'ápe. Upeichaite, Emilio. Muy bien, iporãiterei avei ne comentario. Excelente, hermano Jorge. Está interesante que al principio del párrafo cita Eclesiastés 5, 19 al 20, donde dice que Jehová bendice, da, y uno tiene la posibilidad de disfrutar de lo que Jehová nos da. El problema, en la comparación que dio Cristo en Lucas 12, es que cuando uno tiene, porque Jehová nos dio, ahora no queremos hacer otra cosa más que disfrutar. Cuando en realidad, si Él nos lo dio, nosotros tenemos que hacer algo a favor de Él. Y no importa, a veces hay que achicar alguna cosa, porque seguramente cualquier sacrificio va a redundar en más bendición todavía que la que ya tenemos. Upeichaite. Muy bien, excelente. Rojahechamiemína el párrafo 17 ohechuka ñande mba'érepa jaiporu umi mba'e pyahu Jehová omoĩva ñandéve. Ñañanima ha ñatantea umi mba'e pyahu Jehová servicio-pe. Shirley, peteĩ precursora Estados Unidos-pegua, ojeadaptava'erãkuri osegi hag̃ua opredika pe pandemia de COVID-19 aja. Ñepyrũrã ha'e okyhyjeva'ekue opredika hag̃ua por teléfono, péro pe superintendente del circuito ovisitárõ guare icongregación, ha'e oaprende mba'éichapa ojapova'erã upéva. Ha upe rire ha'e py'ỹima opredika por teléfono. Ha'e he'i, Ñepyrũrã akyhyjékuri, péro ko'ág̃a igustoitereíma chéve. Ymave japredikárõ guare ogaha rupi ndaikatúi va'ekue ñañe'ẽ heta héntendi, péro ko'ág̃a si ikatúma ñañe'ẽ hendivekuéra. Mba'épa ikatu ñandejoko ñatantea hag̃ua peteĩ mba'e pyahu predikasiónpe? Mba'épa ikatu ñandejoko? Uno ñande ko'ápe. A ver si hermana Sandra. Bueno, acá menciona, dice ñaneanimaha, ñanetantea umi mba'e pyahu Jehová servicio-pe. Peteĩ experiencia precursora hérava Shirley, Estados Unidos pegua, o, dice oadaptava'erãkuri osegi hag̃ua opredika de pandemia de COVID-19 aja, pero ha'e peteĩ problema okyhyjeva'ekue opredika hag̃ua por teléfono porque nunca lo había hecho. Pero upe rire pe superintendente de circuito ovisitárõ guare icongregación ha oexplica oñangareko ojapo va'erã upéva. Por eso ha'e he'i, al principio akyhyjékuri, he'i Shirley, pero ko'ág̃a igustoitereíma, dice, porque odisfruta predicación por teléfono, inclusive dice, antes cuando iba ogaha rupi, ndaikatuva'ekue ñañe'ẽ heta héntendi, pero ahora ko'ág̃a que habla predicación telefónica, sí, ikatúma ñañe'ẽ hendivekuéra, así que ahora con gusto disfruta de la predicación telefónica, así que todos podemos vencer ese temor a las nuevas predicación que se hizo después del COVID, ¿no? Exactamente, ojekuaa ouha Jehovágui directamente, ¿no? Muy bien. Ñamoñe'ẽmína el párrafo 8, 18 ohechukave ñande avei ñambohovái jave algún situación ijetu'úva. Jahecha mba'épa ikatu jajapo ha ñañeha'ã jahupyty ñane méta. Ñambohovái jave peteĩ provléma, ñande jajerure jepi Jehovápe tañanepytyvõmi. Ha ñapensa porã mba'épa ikatu jajapo ñasolusiona hag̃ua upéva. Sonia, peteĩ precursora regular oikóva Európape ha oservíva peteĩ grupo oñeñe'ẽhápe romaní. He'i, Che ajepokuaa jepi askrivi umi méta arekóva ha aheja pe kuatia peteĩ lugár ikatuhápe py'ỹi ahecha. Che mesíta ári areko avei peteĩ divúho ohechaukáva peteĩ tape ojedividíva ha ohóva diferénte direksiónpe, ha adesidíta jave peteĩ mba'e. Amaña pe divúhore ha añemoĩ apensa moõ gotyópa chegueraháta upe adesidítava. Sonia oñeha'ã avei siémpre ipositíva ombohovái jave umi situasión ijetu'úva. Ha'e he'i, Káda situasión oñepresentáva chéve ikatu ojogua peteĩ murálla chejokóvape, térã peteĩ puénte chepytyvõtape ahupyty hag̃ua pe méta arekóva. Upéva ningo odependéma cherehe. Mba'épa ñanepytyvõta ijetu'úramo ñandéve ñamba'apove hag̃ua Jehová servísiope? Mba'épa ñanepytyvõta, ermáno Humberto? Sí, justamente ñande ikatukuaa ja'e de que ko faceta pyahu, tanto ñande aty, ko pandemia ñande obliga akue jahasa, japredika, jaasisti reunionhápe, tenonderã ñanemondýikuri enterovévape. Ñanemandu'a los primeros meses ijetu'u, ndajadaptái, nañantendéi mba'éichapa oikóta, pero upéi Jehová ñandeguia ha ikatukuaáma kóa ko tiémpope ja'e ñañeakostumbra tanto que jahecha mba'éichapa ñanohẽ ventaja tuichaitereíva, ñagana tiempo, ñambohovái, ñaĩ ñane hermanokuérandi ñande róga guive conectado, o sea que Jehová espíritu ñanemombaretýta katuete cualquier situación jahasa asýva hína ha ñambohováiva hína. Péro odependéma pe opaháicha pe párrafo he'iháicha ko ermána, upéva ningo odependéma cherehe. O sea, Jehová ome'ẽ la posibilida ñandéve, péro ñande jajapo va'erã ñande párte. Upeichaite. Muy bien. Iporãiterei pene comentario, hermano. Excelente. Pero ñamoñe'ẽta el último párrafo, por favor. Jehová ningo ñanevendesi hetaiterei hendáicha. Ñande ikatu jaagradese chupe ñanevendesi haguére péicha. Jajapóvo opa ikatúva ñanemomba'eguasu hag̃ua chupe. Mba'éichapa ikatu jajapo upéva? Ikatu ñatantea jajapo hag̃ua peteĩ mba'e pyahu Jehová servísiope. Ha péicha ñame'ẽta hína chupe oportunida hetave ñanevendesi hag̃ua. Káda díakena ñañeha'ã ñatantea ha jahecha mba'eichaitépa Jehová ivuéno. Jajapo upéicha ja'éta avei Jesús he'i haguéicha, Che rembi'u hína kóva. Ajapo pe chembou va'ekue ivolunta ha atermina pe traváho ha'e ome'ẽ va'ekue chéve. Muy bien, gracias Juan de lectura, excelente lectura, ¿eh? Muy bien. Porandu he'i, Mba'éichapa ikatu jaagradese Jehovápe opa mba'e porã ome'ẽvare ñandéve? Sí, familia Ramírez. Gracias, angirũ. Sí, ha achuka porã ñande ko párrafo ajépa he'i que Jehová ajépa ñanevendesi heta hendáicha ha he'i que ñande ikatu jaagradese chupe ñanevendesi haguére péicha jajapóvo opa ikatúva ñamomba'eguasu hag̃ua chupe. Ha achuka porã ñande hebréope ajépa Hebreos 13:15 he'i que ñandéve ajépa jaipuru ñande juru jaikuaauka hag̃ua héra enterove renondépe. Ha péva, por ejemplo, ko'ág̃a jaipuru, o sea que jaikuaauka ajépa mba'eichagua tapichápe hína por medio de predicación ajépa, así que jaipuru ñande juru ha ñane tiempo avei ñamomba'eguasu hag̃ua Jehovápe. Upeichaite, Arnaldo. Muy bien, iporãiterei. Ha mba'épa he'i Jesús ha mba'érepa iñimportánte ñandéve g̃uarã? Ha hermano Jesús. Sí, primero hará el servicio Ñandejára ome'ẽva, porque Jesús haguéicha Che hína kóva, ajapo pe chembou va'ekue voluntad. Y nosotros ahí, ndaipóri omba'apo ñandéve, para nosotros. Estamos trabajando para Jehová y Él sabe lo que necesita hacer. Entonces los cambios, como decía esta hermana, que no era una montaña, sino un puente para cruzar. Entonces teníamos que ver la posibilidad de pasar adelante y no que algo nos trabe. Muy bien, upeichaite, excelente. Iporãiterei pene comentario. Hemby ñandéve pe he'i mba'éichapa rerrepondéta. Mba'épa jajapova'erã ko'ýte ñañandu hag̃ua Jehová iguenoha? Hermano, si hay la familia Maldonado. Sí, habíamos visto al principio la ilustración, ¿no? De que si nos ofrecían una comida que aparentemente se veía rica, bien cocinada, lindo olor, pero hasta que no la probáramos no íbamos a saber si es rica. Bueno, el artículo de hoy nos anima, ¿no? Y si queremos, vimos muchos ejemplos de hermanos que hicieron muchos sacrificios para ampliar su trabajo a Jehová. Entonces, si nosotros ponemos esa meta de ampliar nuestro servicio a Jehová, seguramente vamos a ver cómo recibimos las bendiciones de Jehová. Upeichaite, muy bien, excelente. Ha mokõiha he'i mba'éichapa Jehová ohechauka iguenoha umi ojapóvandi hetave mba'e iservísiope. Mba'éichapa ohechauka? Sí, hermana Belén. Gracias, Rito. Así como Jehová ome'ẽ bendición a Abraham, umi sacerdote kuéra, ha avei Jacóbpe, ome'ẽ ñandéve bendición, jajapóramo ñande ñande parte ha iservíciope. Upeichaite avei, muy bien, iporãiterei. Ha mba'épa ñanepytyvõta ñamba'apove hag̃ua Jehová serviciope? Mba'épa ñanepytyvõta? Sí, hermana Ana. Jahechaháicha kuri he'i el Proverbio 3:21-pe. Upépe he'i aníke reheja nde oho nde resa renondégui ko'ã mba'e rejapóva. Ha upévare odepende la ñande vida ikatu hag̃uáicha ñapensa ha jajapo umi iporãnguete Jehová renondépe. Ha upévare ñañeha'ã va'erã upéicha jadesidíta jave jajapóva oĩ hag̃ua he'iháicha Jesús ajapose la Ñandejára volunta. Ñande avei ja'e va'erã upéicha. Upeichaite. Muy bien, excelente, queridos hermanos, pene comentario, pene preparación. La verdad que si ya seguíramos ya después está comentario, ¿no? Muy bien, excelente. Pero la ochukáva ñande ko'ápe ha'épa mba'éichapa Jehová iguenoiterei ha oĩ dispuesto ñanepytyvõ hag̃ua ñande ñaĩ guive dispuesto jajapóvo hembipota ha upévare ochuka ñande mba'érepa jasegi ko'ã mba'e ha'épa ko'ã tiempo. Muchas gracias, queridos hermanos. Así que ñamohu'ã hag̃ua ñande aty ko árapegua, entonces poinvita ikatúramo japurahéi hag̃ua ñande purahéi ryru número 80. Upépe he'i etanteána ha ehecha Jehová iguénoha. Ha upéi ñane hermano Lorenzo Ábalo omohu'ãta ñandéve ñembo'épe. Thank you. Jehová ore Ru reiméva yvágape, roñemboja ne renondépe rome'ẽ hag̃ua ndéve las muchas gracias ha repermiti haguére oréve roime reunido ore hermano Congregación Rosario Guarani pegua ndive. Ikatu hag̃uáicha rojapo ko aty este día, Jehová. Roagradeceterei ndéve ko'ã información reme'ẽvare oréve, ikatu hag̃uáicha siempre oremombarete, emombarete ore jerovia ha ko'ẽ ko'ẽre rojapo hag̃ua ne voluntad, Jehová. Upévare hi'ãite oréve ore hermano kuéra oĩva avei ko yvy ape ári ojapóva hína péicha. Nde pytu marangatu rupive ikatu hag̃uáicha reme'ẽ chupekuéra ogueropu'aka ko'ã situación jetu'u ohasáva. Ha umi ejemplo rupive pe revista Ñemañahápe rohecha día, mba'éichapa nde orembo'e Jehová ke ikatuha rojapo gueteri heta mba'e nde servicio-pe. Simplemente ore rojapova'erã pe primer paso ikatu hag̃uáicha nde orebendeci Jehová. Upévare avei roagradece ndéve. Ikatu oime roikuaa, pero roagradece igual Jehová oremomandu'a haguére ko'ẽ ko'ẽre porque nde reikuaa mba'éicha ore humano imperfecto siempre ore resarái. Gracias Jehová ha roheja ko este día nde pópe ha rojerure ndéve enteroite ore hermano-kuérare oĩva preso ojegueraháva cárcel-pe, oĩ hasýva, oĩ internado ko enfermedad rupive. Hesekuéra rojerure Jehová que siempre nde pytu marangatu oimi hag̃ua hendivekuéra. Siempre eñatende hesekuéra rejapoháicha voi hína ko'ag̃aite peve. Ha roikuaa avei Jehová que siempre ne mundo pyahu hi'ag̃uimbaitéma. Ha upévare más que nunca roikotevẽ reñatende porã orerehe. Ani hag̃ua orosẽ nde rapégui. Jehová oreperdonamíkena heta vése rojavy. Ha nde Ra'y Jesucristo rérape roñemboja ne renondépe ha ro'e ndéve. Amén, Jehová. Gracias, hermano Lorenzo, y por ahí te conferencia. Gracias a toda la familia. Gracias, Gracias hermano Lorenzo. Y por ahí te la, la de tema, discurso excelente. Gracias. Felicitaciones a Juani por la lectura. Hermosa lectura, Juani, excelente. Muy bien la lectura. Sí. Lorenzo. Felicitaciones, Juani, felicitaciones. Y un babero para, y un babero para, Para papá los y mamá. Sí. Ay. Qué debú, ¿eh? Qué debú. Excelente lectura, excelente. Después le damos a Máximo ya. A Máximo. Paco, Paco le falta poco ya también, ¿eh? Paco, excelente, Ahí Paquito. está pisando los talones al hermano. No, Buen comentario, Paquito. Lorenzo, nosotros los viejos ya tenemos que ir retirando, ¿no, Lorenzo? Bueno. Pero dice- Tiene Pero, permiso para pero Lorenzo no se considera viejo, así que Lorenzo no se retira. Sí. Sí, claro. Sí. No, tenemos tanta cosa todavía por hacer adelante. Sí, no, no, pero no queremos dar orden no, nomás ya nosotros, Lorenzo. Buena lectura, Juan. Hola, Felicia. Muchas gracias, San Marcos. Pedro. Hola familia de Cristo, ¿cómo están? Hola. Hola, Hola. Melina. Hola a todos y a todos los que no los veo, porque tengo 4 hermanos nomás que veo. Hola a todos, ¿cómo están? Mba'éichapa. Hola, Felicia. Mba'éichapa. Hola Mirta, Fernando. Hola Mario. Hola, Ani. Hola, saludos. Javier. Tanto tiempo. Valentín. Ramírez. Hola, mba'éichapa. Excelente comentario el de Lisandro, con texto y todo. Excelente. ¿Cómo te va, Valentín? Muy bien, Leandro. Muy bien. Sol y todos. Muchas gracias, Lorenzo, por estar con nosotros. Muy linda la conferencia. Saludo a tu familia y la verdad fue un gustazo muy lindo volver a verte. Bueno, gracias, Mario. Gracias, gracias. Saludos a los muchachos por allá también, a Papá Leo. Saludo a la familia Vázquez de Bosque también. Bueno, hermano, un Gracias, saludo gracias. para todos, que pasen buenos días. Saludos a todos. Chao a todos. Nos vemos la Chao. próxima. Gracias por todo, nos vemos. Esperamos verlos pronto. Sí, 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 sí. Que lo pasen lindo. Hay un nieto ahí, Irene. Ya. Ese es un nieto. Sí, sí, Ah, sí, tiene una carita ahí tengo atrás, dos digo, me nietos ahora pareció. ¡Qué hermoso! ¡Qué lindo! Hola, Lian. ¿Cómo andás, Lian? Hola, decile. ¡Qué bonito! Qué Un vergonzoso, babero para che, no Jorge, viste por la- favor, ahí. Babero, Jorge. Ah, Todos los vergonzoso, nietos che. son hermosos, Irene, muy lindo. Chao, familia Ávalo, nos vemos. Chao. Chao, familia Ábalos, gracias a todos. Chao, Francisco, la familia. Chao, chao, Me voy hermano a Cuera. Un abrazo. Chao, Chao, hermano, nos vemos. chao, chao. Chao, chao. Mirá, Mirta, Nos a vemos, esta chao, hora chao. con mate. Bueno, nos vemos, familia, que disfruten los nietos. Ay, mirá la abuela, mirá la abuela. Gracias. Gracias.